misericordias duran por siempre. From the rising of the sun to the going down of the day, Desde el amanecer al atardecer, the name of the Lord is worthy to be praised. el nombre del Señor es digno de ser alabado. I greet you this evening in the wonderful name of Jesus. Les saludo en el nombre maravilloso de Jesús. Let us all stand, please. Vamos a ponernos todos de pie. We're going to reverence Vamos a reverenciar the Holy al Spirit. Espíritu Santo We say, Welcome, Holy y le Spirit. decimos, bienvenido Espíritu We Santo. thank you, Father. Te agradecemos, Padre, We can come boldly before the que throne of podemos venir grace. francamente delante del We trono de want to gracia exalt you. y queremos exaltarte, We want to praise you. alabarte, We want to adore you. adorarte. Lord, you are the great I am. Dios, tú eres el gran yo soy. You are the Alpha and the Omega. Eres el alfa y la omega, You are the beginning and the end. el principio y el We fin. thank you, Father, Te damos gracias, for your Padre, goodness, por tu bondad, for your tus mercy, misericordias and your grace. y tu gracia. Lord, your grace is sufficient. Señor, tu gracia es suficiente. We thank you this evening, Father. Te damos gracias esta tarde, We lay down our Padre. life before you again. Rendimos una vez más nuestra vida delante And de we're ti asking you, Lord, y te pedimos, Señor, take control of our minds, toma control de nuestras mentes, body, soul, and cuerpos, spirit. almas y espíritus. At this time, Father, En este momento, Padre, recommend this service in your hand. comendamos este servicio en tus manos. We thank you for the pastor this Te damos night. gracias por los pastores esta noche. Bless esta his tarde. wife, Bendice su esposa, bless his family, su familia, wherever they may be at this time. donde sea que estén en este momento. We pray for genuine mercies. Te damos gracias por tus misericordias, And you keep them safe. que les guardas seguros Keep them under the shadow of the Almighty. bajo la sombra del Todopoderoso. Watch over them. Vigila sobre ellos. Guide them when they go out Guíales cuando salen and when they come y in. cuando entran. We bless them, Father. Les bendecimos, Padre. Thank you for the one going to preach the word tonight. Gracias por aquel que predicará esta noche. We declare one more time a word of Rhema, Declaramos una palabra de rema, word that will change life, una palabra que cambia vidas, bring que salvation, trae salvación, bring hope, que trae esperanza and healing. y sanidad. This evening, Esta Father, tarde, we Padre, come against principalities and powers. venimos en contra de principados y poderes We come against every stronghold, y toda fortaleza, realizing, Father, comprendiendo, Padre, it is not by might, que no es por medio de poder it is not by ni power, fuerza, but it's by the pero Spirit es por of the medio del living God. Espíritu del Dios vivo. Father, this evening I pray Padre, esta tarde oro that no one go out the same way they came. que nadie salga del modo que entró. But I pray, God, Pero oro Dios that their life will be que changed. sus vidas serán Their life will cambiadas, be challenged afresh. serán frescamente cambiadas. Take control, Father. Toma el control, Padre. This evening, Lord, Esta tarde, I Padre, greet those online. también saludo a aquellos en We línea. bless you. Te bendecimos. Pray that you trust in God Que confíes en Dios with all your heart, with all your might, and with all your soul. con todo tu corazón, tu alma y tu mente. Lean not on your own understanding, No te apoyes en tu propio but in entendimiento, all your ways acknowledge Him. pero en todos tus caminos reconócele He will direct your path. y Él enderezará tus veredas. This evening, Father, Esta tarde, Padre, whatever we bind on earth, lo que amarramos en la it is tierra bind in heaven. está amarrado en los cielos. Whatever we loose on earth Lo que sea que soltamos en la is tierra loosed in será heaven. suelto en los And this cielos. evening, Y Father, esta tarde, let the Padre, glory of God take over in que this la house. gloria de Dios tome el control Let en the esta Shekinah casa. glory come down, Que la gloria Father. Shekinah de Dios We're going to baje. worship you, Father, Vamos a adorarte, because we Padre, was made to worship. porque fuimos creados para We adorarte. exalt your name tonight. Exaltamos We tu nombre praise you esta tonight. noche, te We adoramos esta worship noche, you te alabamos tonight. esta And I noche. pray, God, Y oro Dios let the church arise, que la iglesia se lifting up levante, your hands, levantando sus lifting manos, up your hands, levan- and levanta giving sus manos y praise dale to the alabanza great I am, por el, to the al King gran of yo Kings, soy, to the al Rey Lord de of Reyes, Lords, al Señor de Master of the Señores, universe. Maestro del And universo. Father, this evening, Lord, we're asking you, Señor, y esta tarde te pedimos, Holy Spirit, Espíritu Santo, do what you please in this house. haz tu voluntad en esta And let casa. your will be done. Que tu voluntad sea hecha. Let your kingdom come. Que tu reino venga. Your plan, Tu plan, your purpose tu propósito be established in this sea house. establecido en esta We thank casa. you, Father. Te agradecemos, And Padre. we give you all the y praise. te damos toda la all the alabanza, thanks. todas las gracias. Lord, you're a good Father. Dios, eres un buen Padre. And let the church of God say, y la iglesia de Dios Hallelujah. dice, aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Praise Jesus. Alaba Praise Jesús, Jesus. alaba Jesús, Praise Jesus. alaba Jesús. At the name of Jesus, El nombre de Jesús. every knee shall bow Toda rodilla se se And every doblará tongue shall y toda confess lengua that confesará Jesus que Christ is Jesucristo Lord. es el Señor. And He is the Lord of this house. Y Él es el Señor de esta casa. And He deserves all the honor and glory this evening. Y a Él sea la gloria y la honra So esta I tarde. beseech you, brothers Así que les urjo, and sisters, hermanos y hermanas, give your best den lo mejor, offering la mejor ofrenda by worshiping the por Lord el this hecho evening. de adorar al We give Him Señor. all the praise. Denle toda la alabanza. Worthy, worthy, worthy is the Digno, digno, Lamb. digno es el Cordero. Great is thy faithfulness. Grande es su fidelidad. Thank you, Father. Gracias, We Padre. leave this service in your hand. Ponemos este servicio We en tus declare manos tonight y declaramos esta A noche glorious night. una noche gloriosa In Jesus' en el name. nombre de Jesús. Amen. And the church say, Y la iglesia de Dios Amen. dice, Hallelujah. Clap your hands for Jesus. Apláudale a Hallelujah. Jesús. Aleluya. Praise Him. Praise Him. Alábele, Praise Him. alábele. He's worthy, worthy, Él es worthy digno, praise. digno, digno de ser Lift up alabado. His name. Lift up His name. Levanta su, exalta su Let nombre. everything that have breath praise the Lord. Todo lo que Praise tenga the Lord. aliento, lo que Praise respire, the alabe al Lord. Señor. In the Alabe al mighty Señor. name of Jesus. En el nombre poderoso de Hallelujah Jesús. to the Amén. Lamb. Praise Aleluya al Him. Cordero. Hallelujah. Aleluya. Gloria. Gloria a Dios. Aleluya. Háganos leer esa escritura. Vamos a leer la escritura esta tarde. ¿No se llama Rumán Sonia? Amén. Bondade romana precioso. Escritura para tarde, também sacar de book de Salmo número 118. E esta bisa asina, alaba a Dios, Él a 13 victoria. Duna gracia al Señor, como eta bon, su amor ta eterno. Laga Israel bisa wor, su amor ta eterno. Rumana más junto bisa de corito, paso su amor ta eterno. Laga tur sacerdote bisa wor, manos tur junto, su amor ta eterno. Tur servidor del Señor bisa awor, su amor ta eterno. De mi ansia, mías claman al Señor, y Señor atende, y Adunami rosea. Señor takumi, pesei, minti miedo, ando kiko hende pohasimi. Señor takumi, et ayudami. Ta pesei, mi por mira, derrota de tures nankuta jodiami. Busca refugio cerca, Señor. Tamijo, ku busqué cerca gente. Busca refugio cerca, Señor. Tamijo, ku depende de gente alto. Tur nación a changami, ma en el nombre del Señor, mamá chikanan tur. Nana changami, sí, na será mi aden. Ma en el nombre del Señor, na machikami. Manera abeja na nan rondonami. Un candela taqui seco, él apaga. Ma en el nombre del Señor, mama chakanan. Na stomi, pushami pa mi kai. Pero Señor, acore vina mi yudanza. Mi ta canta pa Señor. Esta es mi fuerza. Y él atrece mi salvación. Tende grito de alegría y triunfo. Ta den eterna di pueblo de Dios. Mandi Señor a muestra su poder. Mandi Señor ta alza. Mandi Señor a muestra su poder. Aleluya. Lo mi no muri y lo mi viva. Y lo mi conta di Señor su hazaña nan. Señor abate mi mal batí, pero no ha permitido pa mi muri. Abre porta nan santo pa mi que drenta y alaba Señor. Hata e porta di Señor aquí. Tu refielna ta pasa denye. Mita alababo pa sobra, va escucha a mí, pa sobra, va manda mi salvación. E piedra rechazada pa e trajadonan, e sea vira un piedra principal. Da trabajo de Señor ese, da algo milagroso pa mira. Agua el día que o Señor atraja, van canta de alegría y así fiesta. Oh Señor, dúnanos salvación. Oh Señor, duna prosperidad. Bendicionata es un gutabini en el nombre del Señor. Nos por el templo del Señor, ta recibir gozo con bendición. Señor, ta Dios, esta mándanos luz. Forma profeshon, rama den man, kana den akasionan di altar. Bo ta mi Dios, mi ke gradisí bo, mi kier alabá bo, o mi Dios. Duna grasia na Señor, komo e ta bon, su amor ta eterno. Aleluya! Danki, Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Su amor es eterno, aleluya. Gracias, Señor, con promesas como esa, ¿cómo no vamos a cantarles? ¿Están listos para adorarle? ¿Están listos para darle tu mejor cántico? ¿Estás listo para alabarlo desde tu estómago, desde tu corazón, desde tus entrañas? Así le vamos a adorar, aleluya, porque Él es el único digno, digno, digno de recibir la gloria. Él es Jehová de los ejércitos. Él es Jehová Nissi. Hashem Adonai. Él es Jehová Rafa. Él es Jehová Samael, es el consolador. Aleluya. ¡Uh! Vamos a adorarle. Aleluya. Qué hermoso es adorarte, Señor. ¡Uh! Te amamos, Señor. Gracias, Señor, por tu amor. Nos alabamos, Señor, y declaramos bondad, bondad y Dios y amor. No nos dejamos de miedo, Señor. Nos adoramos, Señor. Nos alabamos por dinos corazón. Nos adoramos, olor. Viva cielo y tierra, bondad, Señor. Bondad digno de gloria. Viva gente entera, bondad Dios. Bondad digno de recibir tu adoración. Y el honor tapado, bondad digno de gloria. Viva gente entera, bondad Dios. Bondad digno de recibir tu adoración. Y el honor tapado. Santo es tu nombre, Señor. Una vez más, te adoramos, Señor. Y declaramos bondad, nuestro bondad y Dios de amor. No nos esclavo de miedo, Señor. Nos adoramos, Señor. Nos alabamos por dinos corazón. Nos adoramos honor. Viva el cielo y tierra, bondad, Señor. Y bondad digno de gloria. Viva entera, bondad Dios. Bondad digno de recibir tu adoración. Y el honor tapado, bondad digno de gloria. Viva entera, bondad Dios. Bondad digno de recibir tu adoración. Y el honor tapado. Aleluya, Señor. Todo el tiempo lo vamos a declarar que tú eres digno. Tu alabanza no se apartará de nuestros labios. Bo ta digno, bo ta santo, bo ta rey de tu creación. Bo ta digno, bo ta santo, bo ta rey de tu creación. Bo ta digno, bo ta santo, bo ta rey de tu creación. Bo ta digno, bo ta santo, bo ta rey de tu creación. Bo ta digno di gloria. Viva gente entera, bo ta Dios, bo ta digno di recibir tu adoración. Y el honor tapado, bo ta digno di gloria. Viva gente entera, bo ta Dios, bo ta digno di recibir tu adoración. Y el honor tapado, bo ta digno di gloria. Viva gente. digno, aleluya. Ke lesa un pasahe for di e palabra di Dios. Ku esun ku ta digno. Ke kòrda su pueblo awe tardi. E ke kòrda su pueblo di Israel. E ke kòrda su santonan di GSCC. E ke kòrda bo, mi ruman. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra gobernantenan, kontra podernan, kontra forsanan mundial di skuridat aki, kontra forsanan spiritual di maldat den lugánan selestial. Awe Señor ke kòrda nos pa nos dependé di dje, aleluya. Awe nos ta duna danki na Spiritu Santu di Dios, ku El a manda pa konsolá nos, ku El a manda pa guia nos. Nos ta bisa Spiritu Santu bin, Spiritu Santu bin, Spiritu Santu bin. Yena e lugá aki, Spiritu di Dios. Yena e lugá aki. Kambia atmósfera, o Spiritu di Dios. Nos ke ta spiritual, aleluya. Muévete, muévete, Dios. Oh Santu Spiritu, Santu Spiritu, Santu Spiritu, prepara este lugar, fluye en mí tu río, me quiero sumergir contigo, Santu Spiritu, prepara este lugar, que fluye en mí tu río, me quiero sumergir contigo. Yeah. Creacion te canta, Santo, te esperaré sin manchas, con vestiduras blancas. Santo, vestido en gloria, Santo, la creación te canta, Santo, te esperaré sin manchas, con vestiduras blancas, con vestiduras blancas. Te esperaré, te esperaré. Nadie puede, nadie puede ni podrá contra ti, mi rey. Nadie, nadie. Oh. Ningún principado, ni las potestades, ni armas forjadas. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Y no ha prevalecido, ha caído el enemigo, el infierno has vencido. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Ningún principado, ni las potestades, ni armas forjadas. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Y no ha prevalecido, ha caído el enemigo, el infierno has vencido. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Es que nadie puede vencerte. Llamamos a tu nombre, Hashem, Hashem, Adonai, Yeshua, eres Sabaoth, Sabaoth, y ningún principado. Potestades, ni arma forjada, ¿quién podrá? ¿Quién podrá? Y no ha prevalecido, ha caído el enemigo, el infierno has vencido. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Y ningún principado, ni las potestades, ni arma forjada. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Y no ha prevalecido, ha caído el enemigo, el infierno ha vencido. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Eres digno de desatar los sellos. ¿Quién podrá contra tu reino? ¿Quién podrá contra tu reino? Eres digno de desatar los sellos. ¿Quién podrá contra tu reino? ¿Quién podrá contra tu reino? Dile, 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 ven y díselo a él. Eres digno de desatar los sellos. ¿Quién podrá contra tu reino? ¿Quién podrá contra tu reino? Una vez más. Eres digno de desatar los sellos. ¿Quién podrá contra tu reino? ¿Quién podrá contra tu reino? Ni armas. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Y no ha prevalecido, ha caído el enemigo. El infierno has vencido. ¿Quién podrá? ¿Quién podrá? Nadie puede vencer a mi Dios, ni la muerte pudo detenerlo. Tuyo es el poder, Hashem. Tuyo es la honra, Yeshua, porque eres Yahweh. Ah, oh, Señor, nos llaman a buen nombre, nos llaman a buen nombre, Señor. Conforme nos adoración, nos llaman a buen nombre, Señor. Llamamos a tu nombre, Señor. Conforme nos prueba, nos llaman a buen nombre, Señor. Prueba, llamamos tu nombre, Señor. Yahweh, Rafa, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai se manifestará, Yahweh. Yahweh, Rafa el que sana, Elohim, Dios de justicia. Shaddai, tú proveerás, Adonai, Dios eres mi dueño. Aleluya. Se siente su gloria en este lugar. Algo grande va a pasar. Si lo crees, levántate, hermano. Se activa lo sobrenatural. Se siente. Se siente tu gloria en este lugar. Algo grande va a pasar. Se activa lo sobrenatural. Yahweh. Él se manifiesta. Oh, te damos gracias, Señor. Tú te manifiestas. Sigui den e posishon di adorashon. Sigui den e posishon di adorashon. Kantika ta bisa, Si le adoras, E lo manifestá. Si bo yama na Su nòmber, E lo manifestá. Si bo buska Su kara, E lo manifestá. Adórale esta tarde. Ador'é awe tardi. Yama su nombre esta tarde. Yama na su nomber awe tardi. Busca su cara esta tarde. Busca su rostro awe Y tardi. Él se manifestará. I E lo manifestá. Necesitamos que el Señor se manifieste. Nos mester pa Señor manifestá su mes. Apartados de mí nada podéis hacer, dice el Señor. Apartá. Di mi bo no hasi nada. Apartá di mi lo bo no por hasi nada. Señor, necesitamos tu manifestación Señor, nos diariamente. mester di bo manifestashon urgente, Señor. Vamos a leer juntos el Salmo 121. Nos ta bai lesa huntu Salmo 21. 121. 121. Lo mi halsa mi wowonan na e serunan, for di unda mi yudansa lo bin? Mi yudansa ta bin for di Señor kende a traha shelu i tera. E lo no permití pa bo pia slip, esun ku warda bo lo no kabishá. Mira, esun ku ta kuida Israel lo no kabishá ni drumi. Mi kier pa quiero que pongamos nuestro corazón en este momento. Mi ke pa nos pone nos kurasonnan na e momento aki. Y dirijamos esta oración. I dirigí e orashon aki. Para el pueblo de Israel. Pa e pueblo di Israel. Esa es una promesa de parte del Señor. Esaki ta un promesa di parti di Bo por pone Señor. versículo bek? Mira, esun ku ta kuida Israel lo no kabishá ni drumi. Gloria, gloria. Sigui. Bo por continua. Señor ta bo wardador. Sa ke ta papiando na e pueblo. Señor ta bo sombra na bo man drechi. Aleluya. Solo lo no fatiga bo di dia, ni luna anochi. Señor lo proteha bo contra tur maldad. E lo warda bo alma. Señor lo warda bo salida y bo entrada for di awor y pa semper. Aleluya. Tata de, Padre, en el nombre de Jesús. Tata, den e nomber di Te damos Jesús. gracias, Nos mi ta duna bo Dios, danki, mi porque tú Dios. eres fiel a tu palabra, Pasobra bo ta fiel tú na bo eres fiel a palabra. tus Bo ta promesas. fiel na bo Y si promesanan. buscamos tu palabra, Y si nos busca y si bo buscamos palabra, tu cara, si nos y si busca bo buscamos rostro, tu presencia, si nos busca Dios, bo presencia, tú dices Dios, que tú nos bo ta cuidas, bisa ku bo tú ta dices que cuida tú nos nos, guardas, bo ta Señor. warda nos. Tú tienes tu promesa Bo tin bo para tu promesa pueblo pa bo santo, pueblo Dios. santo. Y en esta tarde nos unimos, tarde nos Padre, ta uni. y creemos, Y mi nos ta Dios, quiere, mi que tú Dios, eres más que ku bo ta más poderoso, ku poderoso, más que suficiente, más ku Dios, suficiente, para Dios. guardarlos, para protegerlos, pa Padre. protegernos. En el nombre de Jesús, En el nombre te de pedimos Jesús. por cada amigo, Nos ta por pidi pa cada cada amigo, familiar, cada por familiar, cada hijo tuyo, cada yu por di bo. cada una de las personas civiles, Señor, Pa kada un di de sivilnan, ambas partes di de tur esta dos guerra, banda mi di e Dios. guera aki, Ten Señor. misericordia. Tene misericordia. Extiende tu mano Rek bo divina, man. tu mano de Na nan, bo protección, man di Padre, protekshon, tanto Tata. para las familias en Israel Tantu pa e famianan como den para las Israel, familias komo e palestinas. famianan palestino. En el nombre de Den Jesús, nomber di Jesús. extiende tu mano, Rek mi bo man, Dios, Señor. tu misericordia, Bo misericordia, tu misericordia, bo misericordia. bajo el amparo del Altísimo amparo del Dios. Altísimo Declaramos Dios. están bajo el amparo del Bajo di bo Altísimo. amparo, Señor. En el nombre de Den nomber Jesús. di Jesús. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, Padre. Bendecimos a tu pueblo Nos bendiciona conforme a tu pueblo, palabra. conforme a tu En el palabra. nombre de En el nombre Jesús. de Jesús. En el nombre de En el nombre Jesús. de Jesús. Y la iglesia de Cristo Iglesia dice, di Cristo ta bisa. amén. Amén. Aleluya. Gracias, Señor, por tu presencia. Aleluya. Le damos gracias al Señor por su presencia. Le damos gracias al Señor por su presencia en esta tarde. Nos danki pa su presensia awe tardi. Aleluya. Aleluya. Porque Dios es bueno y para siempre su misericordia. So Amén. Dios ta bon i su miserikòrdia ta pa semper. Amèn. Sean bienvenidos en la casa del Señor, Sea bon biní den kas di Señor, su casa, bo kas. la que siempre digo que es nuestra casa en común. I Amén. Mi ta bisa semper, esun ku ta nos kas, kas den komun. Mira cuán bueno y cuán delicioso es que los hermanos estén juntos. Wak kon bon i dushi ta Amèn. pa rumannan ta huntu. Amèn. Esta tarde pudimos estar juntos en su presencia. Amén. Atardi nos por ta huntu den su Aleluya. presensia. Amèn. Bienvenidos aquellos que nos ven en línea. Bon biní esnan ku ta wak nos online. Sean bienvenidos, sean bendecidos. Sea bon biní i bendishoná. Compartan este enlace Kompartí e link aki. porque estamos seguros que la palabra de Dios, Paso nos ta sigur ku e palabra di Dios. que es compartida, Ku ta wòrdu kompartí. es de bendición para alguno de sus contactos. Ta di bendishon pa Amèn. algun di nos kontaktonan. Entonces no Amèn. se quede con esa bendición usted solo, Ke men no keda ku e bendishon aki pa bo so. compártala. Kompartí esaki. Amèn. Amèn. Ustedes son más que vencedores. Boso ta mas ku vensedó. Amén. Son más Amén. que vencedores en Cristo Boso ta Jesús. mas ku vensedó Y den Dios Cristo ya les ha dado Jesús. parte de esa victoria, permitiendo estar aquí esta noche I Dios a duna boso un parti di e viktoria aki, permitiendo para boso ta aki na recibir anochi. palabra de vida. Pa risibí palabra di bida. El tema de esta noche E tópiko di awe nochi. es la fe que vence al sistema. Ta e fe ku ta vense e sistema. ¿Cuántos de ustedes están listos para recibir esta palabra? Kuantu di boso ta kla pa risibí e palabra? Así, aki? con ese ánimo, Asina así. mes, ku ánimo, Amén. ei. Esta mañana también fue muy buena. Awe mainta tambe tabata hopi bon. La pueden ver en, el, en la página de la iglesia. Boso por wak aki riba e página di iglesia. Amén. Y también tenemos unos manuales de enseñanza del maestro Elí. Tambe nos tin algun manual di enseñansa ku pastor Eli, ah, maestro Eli a trese. La hermana Alicia, si por favor la hermana Alicia pudiera mover la manito. Sí, hermana Alicia. Allá está en la esquina. Sí, hermana Alicia. Los tiene, ustedes se pueden acercar a ella. Esun ku mester por aserk'é. Sumamente baratos Hopi barata. para todo eso que hay allá adentro. Pa tur loke tin ei. Entonces les animamos de corazón. Pues nos ta animá Inviertan en su vida espiritual, Invertir en su vida inviertan en espiritual, su conocimiento invertir en bíblico, su konosementu bíbliko. Háganse a uno de esos manuales, solamente 10 florines vale. Bai pa un manual di solamente 10 florin. ruman. Amén. Y creo que todavía hay un en papiamento. I mi ta kere ¿Sí? ku tin un tambe Todavía mas hay de uno, ya hay papiamento. uno traducido al papiamento. Ya el a tradusí un na papiamento. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Quiero recordarles también que tenemos un evento, las Damas de Palabra y de Valor. Mi ke kòrda boso ku nos tin un Ajá, evento tambe pa eh, damanan di palabra i balor. Va a ser una noche especial, E ta bai ta un anochi spesial. una noche de una vigilia con el Rey. Un anochi di vigilia ku e rei. Amén. Aleluya. Es este viernes entrante. E ta djabièrnè ku ta bin aki. Va a comenzar a las 9 de la noche E ta bai kuminsá 9 or di hasta las anochi. 3 de la mañana. Te 3 or di mardugá. Una noche de intimidad con el Rey, Un de anochi di adoración, intimidat ku e rei, di de adorashon, adoración, de palabra. di palabra. Y vamos a compartir la Santa Cena también. I nos ta bai kompartí Santa Amèn. Sena tambe. Amèn. Entonces no se lo pierdan. Pues no pèrdè. Es para las damas de la casa, Dama so di kas. las damas de la casa y los caballeros que quieren ayudarnos por ahí. I con e la kabayero ku música, ke yuda nos, ku nan, con el músika, ku sonido. lus. Guay, ¿quién te maneja? ¡Ah! Ustedes, ustedes son bienvenidos. Bosonan ta bon biní. Amén. Amèn. Bueno, los pastores les mandan saludos. E pastornan Amèn. manda kumindamentu. Ellos estuvieron ministrando hoy Nan tabata ministrando awe. en la iglesia del pastor Jarno Van Den Dijk. iglesia di pastor Jarno Van Amèn. Dijk. Apòstel Eh, Jarno Van fue de Dijk. bendición. I tabata di bendishon. Estuvieron la tarde de allá, a las 2 de la tarde era el servicio allá. Atardi di ayabou, nan tabata ei, den servisio. Y para mañana de Holanda, en la parte de la mañana, van a estar regresando a Aruba. I mañan di Ya vienen Hulanda, a nan lo ta casa, kuminsá sali sí. pa Aruba. Les hemos extrañado, I nos a haya falta di nan. pero le damos gracias a Dios por ese tiempo que tuvieron. I nos ta duna danki na Dios toch pa e rato ku nan por tabatin. Fue un tiempo de bendición. Tabata un tempu di bendishon, Impartieron, impartishon, recibieron di risibí y descansaron un i poquito. tambe deskansá un poko. Gloria a Dios. Gloria Amén. a Dios. Bueno, estamos listos por aquí con la información. Nos ta kla ku informashon. No queremos que se pierdan nada de lo que la iglesia tiene preparado, Nos no ke pa boso pèrdè nada di loke iglesia tin prepará, porque el Señor nos está preparando. Paso Señor mes ta preparando nos. No son tiempos fáciles, No ta temponan fásil, pero no hay mejor refugio que el Señor. Amén. pero no tin mihó refugio ku Señor. Ah, yo sabía que había algo por ahí. Miren esta foto tan linda. Wak e potrèt bunita Si vos aki. paga quizás el uso un rato, djis pa nan wak e potrèt, ¿no? Nuestros niños tuvieron un fin de semana de campamento. Nos muchanan tabatin un fin di siman di camping. Ellos estuvieron aquí siendo instruidos en la armadura espiritual. Nan tabata akinan i nan a wòrdu instruí den e armadura spiritual. Y desde el viernes comenzaron a, a danzar I di djabièrnè nan a kuminsá baila, y hoy en la dansa. mañana lo presentaron en la iglesia. I awe mainta nan a present'é den iglesia. Son guerreros de Cristo. Nan ta guereronan di Cristo. Amén. Aleluya. Le damos muchas gracias a Dios por la vida de los líderes Nos ta duna hopi danki na Dios na bi- pa e bida di e lidernan que invierten tiempo, energía, todo lo que tienen en estos niños, ku ta invertí nan tempu, energia i tur loke nan tin den e muchanan aki. porque ellos son nuestro relevo. Pasobra Amén. nan ta e Ellos tienen que reemplasantenan. continuar esto que estamos haciendo. Esunnan ku ta bai sigui ku e obra. Y en los tiempos nos están poniendo más fáciles. I e tempunan no ta birando mas Entonces fásil. hay que prepararlos. Pues nos tin ku prepará Así nan. que si tienen niños, Pues si bo tin yu, tráiganlos a Oanza, trese nan Oanza. tráiganlos los domingos en la mañana Trese nan djadumingu para que mainta reciban nan. la palabra Pa del nan Señor. risibí e Amén. palabra di Señor. Amén. Amén. Gloria a Dios. ¿Quiere Gloria a llamar a los sugieres Ke yama Sí. ushernan para que se preparen? pa nan prepará. Y quiero pedirle a la congregación que vamos a preparar también nuestros corazones, I mi ke pidi kongregashon pa nos prepará nos kurason. porque el Señor ha sido bueno, ¿verdad que el Señor ha sido bueno? So Dios tabata Muy bon, bueno. Bèrdat? Hopi bon. Bueno, quiero comentarles algo para que engrandezcamos el agradecimiento de nuestro corazón. Wèl, mi ke hasi un nota akinan pa nos por hasi e e gradisimentu aun mas grandi. Estuvimos orando por Israel, ¿verdad? Nos tabata orando pa Israel, bèrdat? No es desconocido lo que está pasando en este momento, es No. una noticia mundial. No ta deskonosí Bèrdat? loke ta pasando awor aki, pasobra ta un notisia mundial. Y estamos parados, como dice la palabra, en la brecha, en oración, intercesión. Pues nos ta pará den gap einan den den orashon, interseshon. Pero quiero que sepan, Pero mi kier pa boso sa de parte de los pastores que también quieren que, que recordemos este punto, Di parti di pastornan ku tambe ke resaltá e punto aki. que el año pasado, Ku aña aki? el año, Aña pas- pasá, el año sorry. pasado se había comenzado un plan A kuminsá un ku un plan para que este año, en esta temporada, pa ku e aña aki den e temporada aki nosotros fuésemos a Israel. pa nos a bai Israel. Y efectivamente, I di bèrdat, el grupo con el que íbamos a ir e grupo ku nos tabata di bai kuné sí fue. a bai. En este momento, Na e momentonan aki, amigos, aliados de los pastores, amigonan, aliadonan di pastornan, están escondidos en bunkers. nan ta skondí den bunkersnan. Quizá hubiéramos nosotros estado allá también. Kisas anos lo tabata den nan lugá. De algún modo el Señor el año pasado Di algun forma, Señor, di aña pasá, puso en el corazón de los pastores para no continuar con el viaje, a pone con den el plan. A pone den kurason di pastornan pa nan no sigui ku e plan. En cierto momento uno no entiende las cosas, Den momento ei bo no ta komprondé kosnan. pero siempre hay que aprender a darle gracias a Dios en todo. Pero semper nos tin ku siña duna Dios Dios danki tiene den el control de tur kos. todas las Pasobra cosas. Dios tin control di tur kos. Oramos por nuestros amigos allá, Nos ta ora pa nos amigunan por los ayanan, aliados pa e aliadonan y como dijimos, incluso por las familias palestinas. i asta pa e famianan Que el palestino, Señor obre. pa Señor obra. Incluso hay un- grupos en Aruba de turismo mismo que están buscando manera de salir. I En asta estos tin momentos grupo es di muy turistanan difícil. na Aruba ku ta buskando forma di sali. Entonces le damos gracias al Señor Wèl, nos ta duna danki na Señor por su misericordia. Estamos acá pa su miserikòrdia. Nos Amèn. ta akinan. Amèn. y vamos a seguir orando por los demás. I nos ta sigui hasi orashon pa Entonces, nuestro otronan. corazón está lleno de gratitud. Pero nos Amén. kurason ta yen di gratitut. Está lleno de Amèn. gratitud. Vamos a Yen di alabar al gratitud. Señor esta tarde. Vamos a alabar al Señor esta tarde. Ban alabá Señor Vamos a tardi. adorarle Ban ador'é con nuestros diezmos, ku nos diesmo, con nuestra ofrenda, nos ofrenda. o el pacto, si ha hecho un pacto. Pakto, si bo a hasi esaki. Si tiene una primicia que quiere entregar de parte del Señor esta tarde, Si bo ke un primisia ku di parti di Señor. todo esto es bíblico. Tur esaki ta bíbliko. Todo esto es una forma para que seamos bendecidos. Tur esaki ta un Amén. forma pa nos wòrdu Entonces vamos a ponernos de pie y vamos a orar y darle gracias al I Señor adorá i duna danki na Señor. por esta oportunidad que Él nos da a nosotros. Pa e chèns aki ku e ta Amén. duna nos. Amèn. Padre, en el nombre de Jesús te damos gracias Tata, den nòmber di Hesus, nos ta duna bo danki. por este momento de adoración que tú nos permites tener. Pa e momento di adorashon aki ku bo ta permití nos tin, Señor. Porque cada vez que venimos delante de tu altar a ofrendar es una adoración. So kada biaha ku nos bin dilanti na bo altar, Señor, ta un adorashon, Señor. Y te damos gracias, Padre. I nos ta duna bo danki, Tata. Y reconocemos que todo regalo y todo don perfecto viene de parte de ti. Pero nos ta rekonosé ku tur regalo i don perfekto ta bini di bo. Y si hoy tenemos algo, mi Dios, ha sido por tu misericordia. I si awe nos tin algu, Señor, ta pa motibu di bo miserikòrdia. Fue porque te plació, Señor, Pasó a agradá bo, Señor. para que nos levantásemos y tuviésemos salud y fuerza y pudiéramos producir. A duna bo tabata bo plaser, bo gana di duna nos pa nos por lanta, produsí i tur e resto ku ruman a bisa. En el nombre de Jesús te nombre damos de gracias, Jesús. Dios. Gracias, Padre, Danki, Tata. por cada ofrenda, Pa tur por ofrenda, cada semilla, pa tur Padre, simia. que pueda ser dada con un corazón alegre Por wòrdu duná ku un kurason kontentu. y que pueda ser multiplicada 100 veces más, Por Padre. wòrdu multipliká 100 biaha mas. No solamente en la cesta, en la iglesia, No solamente den e makutunan di iglesia, pero en las finanzas de cada familia. pero den finansa di kada un famia. Padre, que de acuerdo a tu palabra, tú eres nuestro Jehová Jireh. Tata, segun bo palabra, bo ta nos Dios Y tú Jireh. provees para nuestras necesidades. I abo ta proveé pa nos nesesidat. Conforme a tus riquezas en gloria en Cristo Jesús. Konforme bo rikesanan den gloria den Entonces Cristo no Jesús. tendremos falta de nada. Pues nos no tin falta di nada. Gracias, Padre. Danki, Tata. En el nombre de Jesús. nombre de Jesús. A ti sea toda la gloria y la honra. Na bo tur honra, tur Amén gloria. y amén. Amèn i amèn. Me pueden pasar adelante alegres Gososamente. para entregarle al Señor su ofrenda. Amén. Aleluya. Ya, Maestro Elí, todo suyo. Vamos a darle al Señor un aplauso, sí, amén. Bien, buenas noches, bendiciones noches. para todos. Bendishon pa tur hende. Damos gracias a Dios por permitirnos, como siempre, estar en este lugar, I nos ta yama Dios danki, manera semper ku e ta permití nos pa nos ta akinan. creyendo que hoy Dios igualmente tiene algo para decirnos. I ku nos ta kere ku awe tambe Dios tin algu pa bisa nos. Vamos a mirar inicialmente dos lecturas Y- en la palabra Nos ta bai kuminsá lesa dos lekturanan bíbliko den e palabra. y una de ellas vamos a leerla en la primera carta de Juan, I un di nan ta den e promé buki di Juan, promé karta di Juan. y vamos a mirar allí el capítulo número 2. Anto den e karta di Juan, nos ta wak kapítulo 2, promé Juan 2. Y si les parece podemos estar en pie un Si boso momento por, nos por lanta para, duna referensia. y ya vamos a estar sentados. I un djis aki nos ta bai sinta bèk. Primera de Juan, capítulo número 2, Promé Juan kapítulo 2, verso número 15 versíkulo 5 hasta el verso número 17. te ku 17. Dice la escritura, no améis al mundo ni las cosas que están en el mundo. Si alguno ama al mundo, el amor del Padre no está en él. Porque todo lo que hay en el mundo, los deseos de la carne, los deseos de los ojos y la vanagloria de la vida, no provienen del Padre, sino del mundo. Y el mundo pasa y con él sus deseos. Mas el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre. No stima mundu ni e kosnan ku tin den mundu. Si un hende ta stima mundu, e amor di Tata no ta den dje. Pasobra tur loke ku tin den mundu, e deseo di karni, e deseo di wowo i e orguyo di bida, no ta bin di e Tata, sino di e mundu. I e mundu ta pasa bai i su deseonan tambe, ma esun ku ta hasi e boluntat di Dios ta permanesé pa semper. Amèn. Amén. Aleluya. En Apocalipsis capítulo número 14, Anto nos a lesa den Revelashon kapítulo 14. y esta lectura la hicimos cuando empezamos esta serie, I nos a lesa e versíkulo aki ora nos a kuminsá ku e serie di estudio akinan. En el capítulo 14 de Apocalipsis, Den e kapítulo 14 di Revelashon, el verso número 8, versíkulo 8, se me perdió. Ah, no, perdón, el capítulo 11, sorry, el kapítulo, verso 8, disculpen. kapítulo 11, versíkulo 8. Capítulo 11, verso 8, correcto. Versíkulo 8. Kapítulo 11, versíkulo 8. Ahí, ahora sí. Dice la escritura, hablando de los dos testigos, que sus cuerpos serán exhibidos en la ciudad grande, que en un sentido espiritual se llama Sodoma y Egipto, ciudad donde también nuestro Señor fue crucificado. I nan kurpanan morto lo keda tirá riba kaya di e gran stat, ku spiritualmente yama Sodoma i Egipto, kaminda tambe nan Señor a wòrdu krusifiká. Y finalmente vamos a mirar el Y- capítulo número Pa finalisá e vershon, e skritura aki, nos ta lesa? El capítulo número 14, ahora sí. Awor sí, nos ta bai na kapítulo 14. Y vamos a mirar el texto número 8. I nos ta bai lesa versíkulo 8 di 14. Dice la escritura, otro ángel le siguió diciendo, ha caído Babilonia, la gran ciudad, porque hizo beber a todas las naciones de su inmoralidad. I un otro angel, un di dos a sigui bisando, El a kai, ata e gran Babilonia a kai. Esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Amén. Amèn. Allí donde está, por favor, Asina manera bo ta awor aki. incline su rostro un Djis baha bo momento. kara pa un ratu. Padre, queremos darte gracias por esta preciosa noche, Tata, nos ke yama bo danki pa e anochi bunita akinan. por habernos congregado en este lugar para ser ministrados por tu palabra. Pa a trese nos huntu den e lugá aki pa nos wòrdu ministrá dor di bo palabra. Permite, Señor, que tu palabra pueda caer en buena tierra, I permití pa bo palabra por kai den bon tera. que no caiga junto al camino en las emociones, I no lag'é kai band'i kaminda manera emoshonnan. que no caiga entre espinos ni sea robada por las aves, I no lag'é kai meimei di sumpiñanan ni tampoko wòrdu hòrtá dor di parhanan. pero que pueda caer en el terreno fructífero Pero ku e por kai den un bon tera fruktífero. y allí producir al ciento por uno en nuestras vidas. I einan e por produsí 100 bia mas tantu den nos bida. Padre, ayúdanos Tata, yuda nos. a encontrar Pa nos por haña. palabras naturales Palabranan natural. para explicar verdades eternas. Pa nos por splika bèrdatnan ku ta eterno. Que Cristo sea glorificado en Ku esta noche Kristo por wòrdu glorifiká awe nochi. y que tu propósito se abra en nosotros I ku bo propósito por habri den nos. y que así podamos entenderlo. I ku asina mes tambe nos por komprondé. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Y amén. I Pueden amèn. sentarse. Boso por tuma asiento. En la más reciente prédica de un domingo en la noche que tuvimos, Den un di e lastu um, predikashonnan ku tabatin riba un djadumingu anochi. iniciamos un tema y lo voy a mencionar por amor a los que en ese momento no estuvieron. Nos a kuminsá un estudio i nos ta bai menshoná levemente pa amor na esnan ku no tabata presente e dia ei. O mejor, voy a preguntar cuántos no Ok, estuvieron laga mi esa noche. puntra, Ken di boso no tabata tei dia m'a kuminsá e serie aki? A ver, levante la mano para ver. Bo mag hisa bo man pa Los mi sa. que no vinieron Esnan esa ku no noche. tabata tei dia ku a kuminsá Ok. e serie di estudio kinan. Bajen la mano. Boso por pone bo man abou? Levanten la mano los que Hisa vinieron man esa esnan noche. ku tabatei e anochi ei. Ok, estamos mitad y mitad. Mitar mitar. Vamos a repetirlo entonces. Sí, claro. Ok, voy a explicarles Ok, so mi ta bai splika. de qué se trata esta serie. Eh, di kiko e, tra, e serie aki ta trata òf ta papia over di dje. El Señor nos inquietó a mirar en las escrituras Señor a hiba nos pa nos por studia den Skritura. y voy a usar términos muy sencillos. Mi ta bai usa terminologianan simpel. Todas las palabras con las que las entidades espirituales Tur e palabranan ku e entidatnan òf e gruponan spiritual, entidat spiritual, son identificadas en la escritura. um, ku bo por usa pa identifiká nan den e palabra di Dios den e Beibel. Permítame mencionarle un ejemplo. Laga mi duna boso un ehèmpel di esaki. La Biblia llama a nuestro enemigo número uno Beibel ta menshoná no, i ta, ta nombra e promé enemigu, la serpiente antigua, e kulebra antiguo, el dragón, e dragon. lo presenta como el acusador de los hermanos, E ta present'é manera esun ku ta akusá e rumannan, nuestro adversario, esun ku ta nos enemigu, nos atversario. el Dios de este siglo I tambe ta menshon'é komo ku e ta e Dios di e siglo y aki. el príncipe de este mundo. I tambe ta menshon'é komo e prens di e mundu aki. Esos son los términos Esei ta con los que la Biblia terminologia ku Beibel ta usa. se refiere a nuestro Ora enemigo, e ta el diablo. referí su mes na nos enemigu diabel. Permítame decirle algo, I el laga mi bisa diablo boso, diabel no es un nombre propio, no ta un nòmber riba su mes. es un término E ta un término que lo describe en su ku ta personalidad. deskribí den su forma di kon e ta. Pero si usted lo quiere llamar de cariño diablo, puede llamarlo diablo. Pero di kariño, si bo ke bis'é diabel, dal bai, bis'é diabel. En todo caso, el Den tur nombre kaso, e nòmber di dje, de esta entidad di espiritual, entidat spiritual aki, es ta Lucifer. Lucifer. Ese es el nombre. Esei ta su nòmber. Ahora, ¿por qué la Biblia, Anto, dikon Lo llama e Beibel serpiente, ta yam'é kulebra, dragón, dragon, adversario, enemigu, acusador, esun ku ta akusá, padre de mentira, tata di tur gañamentu, príncipe de este mundo, prens di e mundu aki, Dios de este siglo? Dios di e siglo aki. Cada uno de esos términos Pasó kada un di e terminologia te nan aki muestran por mustra bo su naturaleza, su naturalesa, su accionar, su forma di su aktua, forma de operar. su forma di operá. Y de eso se trata lo que estamos Anto, estudiando. esei ta loke ku nos ta bezig ta studiando. Toda entidad espiritual, Ku tur entidat spiritual, los nombres que recibe, kada nòmber ku nan ta haña, tenemos que escudriñar nos tin ku skrudiñá e ora por qué dikon son llamados nan ta wòrdu yamá de esa di manera. tal forma. No se quede usted I con no el término, keda djis skucha e término ei, porque los términos tienen una Pasobra. razón de ser. Nan tin un pakiko nan ta wòrdu usá. ¿Cuánto me siguen lo que estamos Kuantu diciendo? por volg kiko mi ke men? En el caso del sistema que el enemigo ha creado, Awor den e kaso di e sistema ku e enemigu a krea, hemos elegido cinco términos Nos a skohe sinku diferente terminologia. de los que están en la escritura. Di tur esunnan ku bo por haña den e palabra. El primer término, dijimos, I es nos a menshoná e dia ku un di e promé término el ta más conocido de esun todos. di mas konosí di tur, Mundo. ku nan ta yam'é mundu. Pero ese término Pero e término aki en las Biblias en castellano o en español den e Beibelnan na spañó tienden a crear un Castellano. poquito de confusión. e ta trese un tiki bruhashon, e ta bruha hende Porque, un tiki. porque en los salmos dice, de Jehová es la tierra y su plenitud, Pasó, el ¿verdad? mundo y los que en él habitan. Pasobra Beibel tambe ta bisa ku di Señor ta henter e mundu i tur esnan ku ta biba den dje. Juan 3:16 dice, Y- de tal manera amó Dios al mundo. I tambe Juan 3:16 ta bolbe bisa, di tal forma Dios a stima mundu. Pero en el verso que tenemos ahora, acabamos de leerlo en Pero- Juan, primera de Juan 2:15, Den e mesun Beibel, den promé Juan 2:15 ku nos a kaba di lesa awor ei, nos dice, no améis al mundo. ta menshoná no stima mundu. Entonces, ese término se E presta ora, e mesun término, e mesun mundu aki palabra a ciertas confusiones. por trese konfushon. Porque el lector Paso esun ku ta lesa, que apenas está comenzando con la Biblia, esun ku apenas ta kuminsá lesa Beibel, dice, yo no entiendo. lo lo bisa e ora mi n'ta komprondé mas. Dios amó el mundo, Dios ta stima mundu, pero me dice que no pero ame e el ta mundo. bisa mi pa mi odia mundu, pa mi no stima mundu. Por una parte dice que el mundo le pertenece al Di Señor un banda e ta bisa ku mundu ta di Señor, y por otra parte i di otro dice un banda ta bisa que tenemos que vencer al ku mundo. nos tin ku vense mundu. Entonces ese término es So, el, quizá e el más término complicado. aki kisas por ta esun di mas difísil pa komprondé. Y aquí está una clave de interpretación bíblica Entonces, a los que les gusta estudiar la Biblia. I esaki ta un klave di interpretashon bíbliko pa esnan ku gusta skrudiñá Skritura. No en todas partes que aparece la palabra mundo No ta tur kaminda ku bo lesa e palabra mundu significan lo mismo. ta nifiká mesun kos. En el Salmo 24, Den e Salmo 24, la palabra mundo es planeta. den e palabra aki mundu originalmente ta papia di planeta. Y usted puede cambiar el término sin Anto, ningún problema. Abo mes por kambi'é trankilamente, kambia e terminologia einan djis bisa planeta. El término diría, del Señor es la tierra y su plenitud, el planeta y los que en él habitan. Beibel lo bisa e ora, di Señor ta e tera, su plenitut, e planeta i tur esnan ku ta biba den dje. En Juan 3:16 I usted den puede Juan cambiar 3:16 tambe lo bo por el, kambia el término mundo e terminologia mundu aki por la palabra gente. pa e terminologia hende. Y el texto diría, I e ora e versíkulo lo bisa, de tal manera di tal manera amó Dios Dios a stima a la gente. e hendenan. En Primera de Juan, capítulo I 2, Promé Juan, kapítulo 2 e ora. el término sería sistema. E término korekto lo ta e ora sistema. Y el texto quedaría, Anto e ora nos lo lesa. no améis al No sistema, stima e sistema, ni las cosas ni e que están en kosnan el ku ta sistema. den e sistema. Si alguno ama al I sistema, si un hende ta stima e sistema, el amor de Dios no e está en amor di él. Tata no ta den dje. El sistema pasa E sistema ta pasa bai y con él todos sus deseos. i kuné tambe tur e deseonan ku ta bin. ¿Estamos claros allí? Nos ta kla ku esaki, toch? Ok. Alright. El segundo término El para dos el término sistema en la Biblia Pa e mesun sistema aki di mundu den e Beibel es la palabra siglo. ta siglo. Un término que también nos deja en las nubes. Un término ku atrobe ta laga nos den laira. Nos no Porque sa. cuando la gente oye que Satanás es el Dios de este siglo, Pasobra ora hende ta skucha ku Satanas ta e Dios di e siglo aki. la gente puede pensar Hendenan por pensa e ora que ese siglo es 100 años. ku e siglo ta letterlijk shen aña. Y ahí siglo no son 100 años. Pero den e palabra einan siglo no kier men shen aña precisamente. Yo siempre digo que nosotros somos salvos es por la misericordia del Señor. Semper mi ta bisa nos a wòrdu salbá dor di miserikòrdia di Dios. Porque si es porque entendimos la Pasobra, Biblia, yo si no e ta creo que la bin dor ku entendimos. nos komprondé Beibel òf no, ami ta kere nos no por kaba di komprondé Beibel. O sea, dele gracias a Dios Djis que usted duna está aquí Dios hoy. danki ku abo t'ei awe. Amén. Amèn. Yo le decía esta mañana a la congregación, Awe mainta mi tabata menshoná e kongregashon. tengo hasta ver si recuerdo, creo que 35 años predicando el Evangelio. I te ku loke mi por kòrda mi tin manera 35 aña ta Y prediká. hasta hace una semana Y entendí mané un texto. Un siman pasá so, m'a bin komprondé un di e versíkulonan. 35 años leyéndolo y Ke no lo men mi tin entendí. 35 aña ta lesa e mesun versíkulo i mi no por a komprondé te ku un siman pasá. Así que ánimo, Pues, tene kurashi. ánimo. Tene kurashi, ruman. Amén. Amèn. Algún día lo va a entender. Un dia bo ta bai kaba di komprondé ko. Ok. Para que no se quede con la duda, Ok, pa bo no keda den e duda, el término siglo, pa e término aki siglo, cuando dice la Biblia, Ora Beibel el ta papia Dios de di este siglo, e Dios di e siglo aki, no son 100 años. no kier men shen aña, El término implica pero e ta impliká, e ta trese kuné una época, un temporada, un estado de tiempo un temporada que tiene un comienzo ku en todo caso tin un kuminsamentu y que tiene un i final. tambe tin un final. La noticia buena es I que e bon este nobo sistema ta ku e sistema aki tiene un final. tin un momento ku lo kaba Oiga, y tiene un mal final. i un final ku ta basta malo No tambe. solamente tiene un final, No djis ku e ta bai kaba, su final pero no es bueno. su final no ta bai ta bon. Su final Su es final terrible. ta teribel. El líder de este sistema Paso e lider di e sistema aki termina condenado ta y bai destruido. end up ta kondená i destruí. Por eso dice la Ta Biblia, p'esei Beibel ta bisa, este sistema e sistema aki pasa, ta pasa bai. con él Kuné pasan sus tambe deseos. Tur su deseonan. Mas el que hace la Pero voluntad de Dios esun ku ta hasi e boluntat di Dios permanece para ta siempre. permanesé pa semper. Amèn. Amén. El tercer término El lo di tres. vimos, lo vimos en la otra oportunidad, es el término Egipto. E di tres terminologia tabata esun di Egipto. Dijimos que es un sistema que oprime al hombre, I nos a bisa, esaki ta un sistema ku ta preshoná hende es un sistema que cautiva generaciones, i ku ta koutivá generashon aborrece a Dios, i ku ta odia Dios, aborrece a los hijos de ku ta Dios odia e yunan di Dios y todo lo que tenga que ver con Dios. i tur loke ku tin di hasi ku Dios. Le, le teme a la multiplicación de la I iglesia. e tin miedu di e multiplikashon di e iglesia. Nos quiere retener dentro de ese sistema. I e ke e ke wanta nos den e sistema ei. No quiere que adoremos ni celebremos fiesta al Señor. I e no ke pa nos adorá ni selebrá fiesta na Señor. Y ya ustedes los que vinieron esta mañana saben por qué el enemigo no quiere que adoremos a Dios. I esnan ku a bini awe mainta sa dikon enemigu no ke pa nos adorá Señor. ¿Cuántos aprendieron eso Kuantu esta di boso mañana? a siña esei awe mainta? Porque ante Pasobra, su presencia dilanti di su presensia, huyen los enemigos. e enemigunan tin ku hui. Y si alguien Y esta si- mañana no estuvo presente, No tabata, si un di boso no tabata ei awe mainta, por favor reciba por esta favor palabra. risibí e palabra akinan. Adore a Dios Adorá Dios. para que su presencia se Pa asina su manifieste. presensia manifestá. Y cualquier I influencia de las kualke tipo tinieblas di mover spiritual di se skuridat disipan ta bai disparsé ante la presencia del dilanti Señor. di e presensia di Señor. Amén. Amèn. Ese término lo explicamos. Ahora Y- vamos a quedarnos con un término que es muy famoso. Nos a splika e terminologia aki, nos ta bai tuma un ku ta hopi famoso. Y ese término es el término esaki ta? Sodoma. Sodoma. Los que no conocen la historia bíblica, I esnan ku no sa e historia bíbliko di esaki, sabemos que fueron un grupo de cinco ciudades. nos sa ku tabata un grupo di sinku diferente siudat. Eh, los que toman nota, eso Esnan está ku ta en hasi nan Génesis anotashon. capítulo 14. Bo ta skucha, bo ta lesa di e historia aki den Génesis kapítulo 14. Las dos más famosas eran Sodoma y Gomorra. I di e sinku siudatnan, e dos mas famoso tabata Sodoma ku Gomora. Curiosamente, oiga este dato, I ta hopi kurioso, skucha e dato aki. las cinco ciudades que le estoy mencionando, E sinku siudatnan ku mi ta bisa bo di dje, que eran un grupo de ciudades que Nan tabata estaban un todas grupo. juntas, Un grupo eigenlijk di siudatnan ku tabata huntu. aparecen en Génesis 14, Bo verso por número lesa 2. di nan den Génesis 14, versíkulo 2. Si los muchachos pueden poner Sí, el texto kisas boso por proyektá esaki. y me avisan si lo pusieron porque suena muy chiquitico. Ah, sí lo pusieron. Sí lo pusieron. Amplíen eso, hermano. Ahora sí. Ajá. Ok, las cinco Alright. ciudades eran E sinku siudatnan tabata ta. Sodoma, Gomorra, Seboín, no Cebollín, Seboín, Seboim. Bela y Zoar. Esas son las cinco ciudades. Ok, dus e sinku siudatnan tabata Bera, Sodoma, um, Gomora, Sinap i no, warda. Seboim, Seboim. Esei tabata. Zoar? Esta Zoar ta Bela tambe un, si. Seboín, Bela, Sodoma y Gomorra. I Gomora. Ok. Alright, sei sei Oiga esto, las más famosas de las ciudades que están allí Di nan tur, esunnan mas famoso, eran Sodoma y Gomorra. tabata Sodoma ku Gomora. Pero si usted lee todo el, el- el relato de la destrucción, Pero si bo lesa full e relato, full e historia di kon a wòrdu nan a wòrdu a, destruí. a los que les gusta investigar, hay Esnan ku gusta hasi 25, investigashon. 25 referencias bíblicas Bo tin 25 diferente partinan ku ta papia over di esaki. que hablan de Sodoma especialmente. Ku ta papia spesífiko di Sodoma. Oiga, 25 referencias. 25 referensianan bíbliko. En alguna de esas referencias Den dice un di nan e ta pará skirbí. que cuando fue destruida Sodoma, Ku ora Sodoma a wòrdu destruí. fue destruida con todas las ciudades vecinas, que El a son wòrdu estas. destruí ku tur e siudatnan ku tabata rondó di dje, dus esakinan. Lo que a mí me llama la atención, I loke escuche, ku ta hala mi atenshon ta es que este sistema llamado mundo, ku e sistema aki yamá mundu, como usted miró en Apocalipsis 11, 11, 8, meskos ku bo a lesa den Revelashon 11, 8, recibe también el nombre de Sodoma. tambe e e siudat aki, tambe e término aki ta wòrdu yamá Sodoma. Y el mismo principio que le aplicamos al primer término aplica a este término. I e mesun prinsipio ku nos a haña pa e mes promé palabra ta bin pa e di dos aki ku ta Sodoma. Si el Señor llama a este sistema Egipto, Si Señor mes ta yama e sistema aki Egipto, ¿qué debo hacer para Kiko conocer ami el sistema? tin ku hasi pa mi por konosé e sistema akinan? Leer en la historia Wel, bíblica mi tin ku bai lesa den historia bíbliko cómo operaba Egipto kon Egipto tabata operá para entender el sistema pa presente. asina ei mi por komprondé e sistema presente. Y si la Biblia llama a este sistema I si Beibel ta bisa ku e sistema aki su nòmber ta Sodoma, Sodoma, ¿qué tenemos que hacer kiko para ora nos tin ku conocerlo? hasi pa ser a konosé kuné? Leer la Biblia Lesa Beibel, donde hable de Sodoma, kaminda ku ta papia di Sodoma, ver cómo mira operaba Sodoma kon nan tabata operá, para entender pa e cómo ora opera ei este sistema. nos por komprondé kon e sistema aki ta operá. Y así mismo pasa con el Di mesun tercer, el manera, tercer término, E di tres terminologia, Babilonia. ku ta Babilonia. Si la Biblia Si llama Beibel a este sistema, ta yama e sistema aki, ni siquiera lo llama Babilonia, e no ta djis bisa Babilonia. lo llama la gran Babilonia. E ta bis'é e gran stat di Oiga, Babilonia. esa, ese es el nombre que recibe el sistema también. Wak, esei tambe ta un nòmber ku e sistema aki ta haña. Y si yo quiero saber cómo opera el sistema, I si ami ke haña sa kon e sistema aki ta operá, kon e ta me traha, voy al profeta mi tin ku Daniel, bai te na e profeta Daniel, investigo cómo pa mi vivía la por gente en Babilonia, investigá kon e hendenan na Babilonia tabata biba, qué pecados existían en kua tabata Babilonia, e pikánan ku ta wòrdu praktiká aya den, para poder entender pa asina mi por komprondé cómo opera este kon e sistema. sistema aki ta operá. ¿Cuántos comprendemos lo que estamos Kuantu hablando ta en esta komprondé noche? kiko nos ta papiando awe nochi? Hablemos de el sistema mundo, pero con el nombre de Sodoma. Ok, laga nos papia di e sistema mundu aki, pero ku e nòmber Sodoma awo. Oiga lo que dice un comentarista. Tende kiko un komentarista bíbliko ta bisa. A la luz de Génesis 19, Refiriendo su mes bou di e lus di Génesis 19, la respuesta más común e kontesta mas normal ku lo bo haña a la pregunta ¿cuál pregunta. fue el pecado de Sodoma? di kua tabata e piká di Sodoma? ¿Cuál cree usted que es la Ki- respuesta más Bo ta común? kere ta e kontesta mas normal ku lo bo tende? Sodomismo, sí, pero la gente Sodomismo, queda pero igual. ok. ¿Eso qué significa? Kiko sodomismo òf Sodoma ta nifiká? Homosexualismo. Homoseksualismo, Escuche bien. homoseksualidat. Escuche bien. Bo a tende? Ciertamente, En berdat, uno de los principales pecados de Sodoma un di e pikánan prinsipal ni, si- tabata ni siquiera era solamente wòrdu el praktiká homosexualismo, den e lugá di Sodoma. sino No tabata simplemente homoseksualismo, todo pero tipo de tur perversión tipo di sexual. pervershon seksual. Que no voy a detallar por Ku razones obvias. Mi no ta bai duna detaye, pues obviamente. Ahora escuche esto. Tende esaki. Pensar Pensa que era el único pecado ku esei tabata e úniko piká, es un error. e ta fout. Ciertamente, la perversión moral En berdat, e pervershon moral fue una de las razones tabata un di e rasonnan por las que Dios destruyó a esta pa ciudad. kual Dios mester a destruí e siudat aki. Pero óigame, no Pero fue tende, el único E no pecado. tabata e úniko piká ku tabata tin den e siudat. También es cierto, Tambe dice ta este berdat, comentarista, e komentarista aki ta, ta bisa, oiga este dato, que tende dato Sodoma y aki, Gomorra ku Sodoma i Gomorra no fueron las primeras y últimas en practicar este tipo de pecados. no tabata e promé siudatnan, ni tampoko e último siudatnan ku a praktiká e tipo di piká Tristemente, aki. Lastimosamente, Ese pecado ocurrió e desde piká antes aki tabata sosodé di promé. y como usted lo sabe, I manera bo sa, sigue ocurriendo e ta sigui sosodé. el día de hoy. Te na e dianan di awe. Pero vamos a mirar un Pero, texto laga nos mira un que versíkulo es revelador lo que estoy diciendo. ku ta revelá su mes den loke mi ta papiando. Tomen sus notas. I skirbi den boso Ezequiel, notanan, Ezequiel, capítulo 16. kapítulo 16. Oiga esto que es tremendo. Tende, esaki ta hopi tremendo. Y no pierda la idea que estamos llevando. No, no pèrdè e liña asina di pensamentu ku nos ta tresiendo dilanti. ¿Habían pecados de orden sexual en Sodoma? Tabata tin pikánan di tipo seksual na Sodoma? Sí, Sí, tabata tin. pero habían más pecados. Pero tabatin mas pikánan. Vamos a ubicar el pasaje. Ok. Laga nos Tenemos mira e versíkulo, Ezequiel, Ezequiel, capítulo 16. kapítulo 16. Ya le voy a decir los versos Un djis mi ta bai bisa 49 y 50. Ku ta versíkulo 49 i 50. Tome nota, por favor, de ese pasaje. Ese Ezequiel. pasaje es clave para Ta entender el espíritu de klave Sodoma. Pa nos komprondé e spiritu di Sodoma. A ver, ¿lo tenemos? Ezequiel, ahora sí, 16, 49 50. 49 y 50. Ok, voy a leerlo y por favor preste mucha atención. Pone hopi atenshon. A ver qué versión es. Creo que es Reina Valera, sí. Mire cómo dice. Esta fue la iniquidad de tu hermana Sodoma. Arrogancia, abundancia de pan, ociosidad, vagancia, dicen otras versiones tuvieron ella y sus hijas, las otras ciudades que le mencioné, pero no ayudaron al pobre ni al necesitado. Se enorgullecieron, cometieron abominación delante de mí y cuando lo vi, tuve que hacerlas desaparecer. Mira, esaki tabata e kulpa di bo ruman muhé Sodoma. E ku su yu muhénan tabata tin orguyo, kuminda na abundansia i bon bida sin ningun preokupashon. Ma e no tabata yuda hende pober i esun den nesesidat. Asina nan tabata arogante i nan tabata kometé abominashonnan mi dilanti. P'esei mi a deshasí di nan ora mi a mira esei. Permítame leerle esta, Permitimi pa esta mi, otra versión. pa mi lesa pa boso e vershon aki. Esta versión dice, E es, vershon es- es lo mismo, ta mesun pero, kos, pero pero mire las palabras que se E usan ta en esta usa versión. otro palabranan. Tu hermana Sodoma y sus aldeas pecaron con soberbia, con glotonería, con apatía, indiferencia al pobre, al indigente, se creían superiores a otras personas y en mi presencia se entregaron a prácticas morales repugnantes y por eso, como lo has visto, tuve que destruirlas. A ver si la puedes leer porque está. Aquí está. El asunto, todo el asunto. Bo ruman Sodoma i aldeanan òf e siudatnan a peka ku soberbia òf orguyo, nan tabata kome di mas, glotoneria, nan no ta wòri ku hende, nan tabata indiferente ku e pober i esnan ku ta biba riba kaya, nan ta kere nan mes ku nan ta mas hopi ku otronan, i den mi presensia nan a entregá nan mes den práktikanan ku ta fis, ku ta repugnante, p'esei, manera mi a mira tur e kosnan aki, m'a destruí nan. Sabe cuál es el peligro de repetir algo tantas veces Bo que sa la kiko ta? gente cree que termina siendo verdad? Bo sa ki ta e peliger di ripití un kos asina hopi biaha ku hende ta end up ta kere ku esei ta bèrdat? Aquí hay una muestra Aki de bo tin un 25 más que están en la Biblia Bo tin un muestra di 25 mas ku bo tin den Beibel pa bo lesa. que los pecados de Ku Sodoma e pikánan Ku a sosodé na Sodoma eran mas de los que nosotros tabata hopi conocemos. mas di loke ku nos a yega di tende. ¿Cuál es el peligro I kua ta e peliger? de creer que el pecado de Sodoma solamente era perversión sexual? Kua ta e peliger di kere ku e piká di Sodoma tabata simplemente Que inmoralidat has- seksual? hasta los Ku creyentes te asta esnan ku ta kere, pueden kreyente, estar caminando bajo el kisas por ta espíritu de kanando Sodoma bou di e spiritu di Sodoma akinan y no se dan cuenta. i nan no sa. Aunque usted no quiera decir amén. Kisas bo no ke bisa amen, pero ya. Los que toman su nota, voy a Esnan ku ta hasi nan mencionarle anota- los anotashon, pecados. mi ta bai menshoná bek e pikanan. Cuando yo camino en alguno de estos I pecados, ora ami kana den un di nan, la influencia, e influensia. y entiéndase bien, I la komprondé influencia. esaki, e influensia. No estoy diciendo que el diablo Mi se le va no, a mi no meter a ke usted, men diabel a drenta den bo. pero la influencia Pero e influensia de Sodoma di Sodoma está presente. ta presente e ora Lo ei. explicamos con Egipto. Nos a splika esaki ku Egipto. Dijimos que Nos a Egipto bisa, Egipto es un sistema ta opresor. un sistema ku ta oprimí. Cuando tú estás bajo Y ese tipo de Ora opresión, abo ta biba bou di opreshon aki. estás bajo la Bo ta influencia bou di e influensia del sistema egipcio. di e sistema Egipto. Los pecados son, Awor tomen pikánan, nota por favor, Please, boso tuma boso anotashonnan. soberbia, Orguyo, abundancia de pan. ku tin kantidat di kuminda Y la gente puede preguntarse, i e hendenan por puntra. ¿cuál es el pecado Pero kiko ta e piká que hay abundancia ku de tin hopi pan? pan? Ya le voy a Wara, explicar. wara. Sa mi bisa boso? Aguante ahí. Tres. Di tres. No sé si esa palabra tiene traducción en papiamento. Abundancia de ocio, Ku tin ku no tin nada di hasi, flo, yes. flojera. Flojera, pero no tin nada di hasi. Es flojera Es en flojera, extremo. flojera pero de la grande. Flojera grande, extremo. Pereza No de tin la nada di grande. hasi. Flojera grande. Y número cuatro, I e di kuater, oiga esto, skucha. no fortalecer la mano del afligido y No del pobre yuda o del e man menesteroso. Di esun ku ta afligí òf esun pober, esun ku ta ku tin mester. Si usted mira la lectura, creo que está allí todavía, ¿correcto? I mi ke sa t'ei ainda, eh, Hay un versíkulo. dato, hay un dato interesante. Tin un dato, un informashon ku ta hopi interesante. La palabra soberbia aparece dos E veces. palabra orguyo ta aparesé dos bia. ¿Cuánto lo pueden ver? Kuantu ¿Está todavía por mira allí? esei? Ahí está Esei? todavía. Tabatin orguyo. En el verso número Den 49, E versíkulo 49, el verso 49 aparece, a ver, en el 49 dice, a ver, se me perdió, ¿dónde están? Sodoma, aquí está. Sus pecados fueron, verso 49, ahí aparece la primera palabra e soberbia. promé bia bo ta mira orguyo. Lo pueden, se ve ahí, Sí. ¿verdad? Y en el 50 Anto den e versíkulo 50, dice que se llenaron de soberbia. aki nan ta papia di e palabra arogante, nan a ye- nan a bira arogante. Oiga esto, aunque aparece traducido dos veces soberbia, Ku ta e mesun palabra i nan ta us'é dos biaha. en el original Den- son na dos español- palabras diferentes. Na spañó ta aparesé mesun orguyo, pero aki nan nos ta arogante i orguyo. Originalmente ta dos palabra diferente tambe. En el idioma original. Den e original. Pero las dos fueron traducidas como Tur dos na spañó a wòrdu dirigí, Soberbia. tradusí manera orguyo. Le explico cada uno de esos Pero mi ta bai pecados. splika kada un di nan apart. Oiga, insisto en esto, I mi ta hasi un énfasis riba esaki. el peligro E de peliger creer di kere. Que el único pecado en Ku e Sodoma úniko era de piká orden den e siudat di moral o Sodoma sexual, Tabata inmoralidat seksual. es que se pueden Ta. colar otros Ku pecados. un otro tipo di pikánan por drenta. La gente puede hasta Anto, cometerlos conociéndola quizás a Dios. Hasta hende por kometé e pikánan aki even si nan konosé Dios. Pero si usted le llega a decir, Pero si bo bisa nan, está bajo el espíritu de Sodoma, lo van a apedrear. si bo bai bisa e persona, bo ta bou di spiritu di Sodoma, nan ta bai tira bo ku piedra. Soberbia. Soberbia, ku ta Esa arogante. palabra, esa palabra traduce lo siguiente. Esaki ta tradusí su mes den Es la persona e persona que se cree dueño de su propia vida ku ta kere ku ta doño di su mesun bida y señor de su i ku ta destino. e señor, òf e shon, e señor ku ta dirigí su mesun destino. Se cree dueño de su propia vida E ta kere ku e ta doño di su mesun bida y se cree el señor de su propio i e destino. ta kere ku e mes ta e señor di su destino. La persona que camina en esta soberbia, E persona ku ta kana den e arogansia aki, más o menos lo que quiere decir lo siguiente. mas o ménos loke ku e kier men ta, Yo decido qué está bien y qué está mal. ta esun ku ta bisa, Ami ta disidí kiko ta bon i kiko ta malu. Esa es soberbia. Esei ta arogansia, arogante. Yo decido Ami ta qué está disidí bien. kiko ta bon. Yo decido qué Ami ta está mal. disidí kiko ta malu. No la palabra de Dios. No e palabra di Dios. No la gente. No hende. No mi conciencia. No loke mi mesun konsenshi. En mi soberbia, Den mi arogansia, yo digo qué mi es ta lo bisa correcto kiko ta bon y qué es lo i incorrecto. kiko ta loke ku no ta bon. Abundancia de pan. Tene kantidat di kuminda abundante Le decía hace rato òf pan. M'a bisa awor ei que tener abundancia de pan ku no es pecado. e echo ku bo tin hopi pan no ta piká riba su ¿Dónde mes. está el pecado? Pero unda e piká ta? Abundaban en bienes, Nan tatin hopi bienes, pero no abundaban en pero generosidad. nan no tabata generoso. Es decir, Pues, producían más, nan tabata produsí hopi, pero no daban más. pero nan no tabata duna hopi. El problema no I e es problema no ta que haya más pan en tu mesa. ku bo por tin hopi pan riba El bo mesa. problema E es problema ta que no hayan más invitados en la ku bo no mesa. ta trese mas hende pa kome na bo mesa. Oiga este dato. Skucha e dato akinan. Las costumbres de Sodoma. E kustumbernan di Sodoma. Tarea para la casa. Trabou pa kas. Investigar Investigá cómo era kon la cultura de e Sodoma. kultura di Sodoma tabata ta. Los sodomitas, E sodomitanan, al recibir huéspedes o visitantes, ora nan tabata haña bishita, desconocidos por òf supuesto, hendenan ku ta forastero, hendenan ku nan no ta konosé promé. no le permitían Nan no tabata permití e cruzar forastero, el muro que protegía la ciudad. nan no ta permití nan pa krusa e muraya ku tabata protehá e siudat. Para entrar al- por el muro a Sodoma, Pa nan por a drenta dor di e muraya aki na Sodoma, los visitantes wèl e esnan ku ta bin bishitá, requerían el permiso promé nan tabatin mester di de un los permiso ancianos de la ciudad. di e ansianonan di e siudat. Por supuesto, dice la historia, Klaramente, storia ta konta casi siempre ku kasi semper le negaban el permiso a e los permiso aki visitantes. tabata wòrdu nengá na e bishitantenan. Permítame leerle esto. I permití mi pa mi lesa boso esaki. Llegaron dos ángeles a Sodoma a la caída de la tarde. Dos angelnan a yega na Sodoma na momento ku solo a baha. Génesis capítulo 19, Génesis verso 1. 19, 1. Lot los recibió y se inclinó hasta el suelo delante de ellos. I Lot a risibí nan i el a bùig te na e suela nan dilanti. Y escuche lo que les dijo. Anto skucha kiko el a bisa nan. Les ruego que vengan a mi casa, Mi ta roga boso bin mi kas. duerman allí, Drumi den mi kas. para que mañana sigan Pa asina vuestro mañan camino. boso por sigui bai boso kaminda. Verso número 4. Pero Awor, versíkulo antes 4, de Génesis acostarse, 19, promé ku nan a bai drumi, ¿quiénes vinieron? ken a bini na Lot su kas? Los habitantes de la E ciudad. esnan ku tabata biba den e siudat. Todo el pueblo se juntó, desde el más joven hasta el más viejo. Nan a rondoná e kas tantu hóben komo bieu. Henter e pueblo for di tur parti. Le repito, Mi ta la, bolbe la bisa. costumbre de Sodoma, E kustumber di Sodoma nadie podía ta dormir dentro de la tabata ciudad ku niun hende por a drumi paden di e siudat. si no tenía el a permiso de los ménos ancianos. ku e tabatin promé e permiso di e ansianonan di e siudat. Sigue diciendo este comentario. Awor, e komentario akí ta sigui bisa. Le negaban la sal a los visitantes. Ku nan tabata nenga e salu pa esnan ku tabata bin bishitá e siudat. Bajo un plan perverso. Bou di un plan perverso. Le hacían sentir a cualquier persona extranjera. Nan tabata laga kualke persona ekstranhero sinti. Un ambiente difícil para que se fuera. Sinti nan mes inkómodo, un ambiente difísil pa asina kore ku nan. Número cuatro. I e di kuater. Le negaban, escuche esto. Tende esaki, nan tabata nenga. Se negaban a venderle a los transeúntes. Nan tabata nenga di bende esnan ku tabata pasa bai. No le recibían su dinero. Tampoko tabata tuma nan plaka. Los robaban. Òf nan ta hòrta nan. O los violaban. Òf nan ta rape e hendenan. Esa era Sodoma. Viola. Esei tabata Sodoma. Ya. Perversión. Un pervershon. Pero si usted está leyendo, Totalmente. Y no si era bo ta lesa, solamente moral. No tabata solamente moral. Trate de buscar en su mente Purba una busca palabra den bo mente un palabra que resuma esos ku ta pecados que Dios está resumí mencionando. tur e pikánan aki ku Dios ta menshoná. Soberbia, Ku tabata orguyo, abundancia de pan, arrogansia, pan na abundansia, había más alimento, ku tabatin mas kuminda, pero no había más pero no generosidad. tabatin mas generosidat. Permítame abrir un I paréntesis permití, aquí. permití ami pa mi habri un tussen haakjes Permítame kinan. darle I este permití consejo. mi duna bo e konseho kinan. No puede ser que I Dios no por ta ku Dios nos bendiga más ta bendishoná nos mas y nuestra i generosidad nos sigue siendo la generosidad ta misma. mesun kos. Cada uno dé Kada unu mester duna conforme Dios segun lo ha ku Dios prosperado. a prosperá nos. Te bendice más el Señor. Dios bendishoná bo mas. Bendices más. Abo tin ku bendishoná mas. Alguien diga amén. Un hende mester bisa amén. Hay gente que le suben el salario y le Tin suben el hendenan, salario y le suben nan el salario ta salario. bai ariba, bai ariba, bai ariba. Y la ofrenda sigue Y siendo el ofrenda ta mismo mesun florín, cos, el mesun mismo florín, florín, mesun florín. el mismo florín, Mesun el florín, mismo florín, mesun y el florín. salario para arriba, Y el y el salario salario siga para arriba, y el subi, siga mismo subi. florín. Y ofrenda ¿Cuántos ta conocen esa gente? mesun florín. Ken konosé hende asina? No digo que es usted, Mi ta que si bisa la ta conoce esa boso, gente. pero si boso konosé hende asina. A ver, abrace a alguien, diga, Brasa dígale un a alguien, hende y dígale. dice, Si aumenta el pan, Si e pan ta oumentá, que aumenten los invitados. laga e invitadonan oumentá tambe. Bira mas Amén. hopi. Amén. Mejor vamos a seguir. Ok, laga nos djis sigui. Tercer pecado, E di tres piká. abundancia E de abundansia ocio. den nada di hasi. ¿Qué Ta palabra floho. aparece allí? En el empapiamiento. Flojera. ¿Cuál? Flojera. Ahí tiene que estar. A ver, estamos en. Nada di hasi. ¿Cuál es la que aparece en Ezequiel? En papiamento. Ezequiel. Bo tin ku bai Ezequiel. Yo no alcancé a ver cuál fue. ¿Abundancia Sí, de qué? ah, caminar A ver. abundancia, bon bida. Ningun preokupashon. Más o menos. Ningun preokupashon. Bon bida. Sí, pero esa no, No, es. se trata de no abundancia y ayuda. bon bida. Esa palabra no ayuda. Sin ningun preokupashon. Ocio es. Ocio, oiga, flojera ta. está, está la flojera Tin e echo ku bo ta floho de no trabajar. di ku bo no ta ni traha. Pero esta Pero e tipo aki es flojera ta ku bo ta floho de tanta di abundancia. ku bo tin asina hopi. Y permítame decirle con todo I amor permití mi bisa boso. una vieja frase que escuché Un hace muchos frase años. bieu ku m'a tende un bia. La flojera E flojera es un taller de las tinieblas. ta un tayer di skuridat. Una mente Un desocupada. workshop. Un, un mente ku no tin nada di hasi. Un hende ku no tin No, nada di no hasi. va, ni no nada va muy bien pensa, encaminada. E no ta bai kana stret. Por eso es que la Biblia dice, Ta p'esei Beibel ta bisa. el impío Esun impio trama un plan malo nan ta pensa plannan mientras malvado está durmiendo en su mientras cama. e ta drumi riba kama. La mente hay que E tenerla mente, ocupada. Bo mester ta bezig ku algu, bo mester okup'é. El apóstol dice, la palabra de Apòstel Dios ta bisa, palabra di Dios more en abundancia biba abundantemente en vuestros den corazones, boso kurasonnan, cantando salmos, kantando salmonan, cánticos kantikanan espirituales spiritual. Así es que la I iglesia asina e mantiene su iglesia mente ta ocupada en tene las su cosas de Dios. mente okupá ku kosnan di Dios. El apóstol Pablo dice, Apòstel Pablo ta bisa, estos son los que andan en el Espíritu, Esakinan ta esnan ku ta kana den spiritu. los que Esnan ku piensan ta en las pensa cosas del Espíritu. Den e kosnan di spiritu. Estos son los Eseinan. que andan en la carne, Ta esakinan ta esnan ku ta kana den karni. los que piensan Esnan en ku las ta cosas de la pensa carne. den e kosnan di karni. El ocuparse de la carne es perdición. Okupá bo mes ku kosnan di karni ta bai hiba bo na El perdishon. ocuparse del Pero Espíritu okupá bo mes ku kosnan di spiritu es vida eterna. ta duna bo bida eterno. Abundancia de ocio, ese es el tercer pecado. Ok. Bon bida sin ningun preokupashon òf sin nada di hasi. ¿Cómo vivía un sodomita? Kon un sodomita tabata biba? El rey de Sodoma E rei di Sodoma le tenía una pensión asignada a todos. tabata duna un penshon na tur hende. ¿Le suena familiar? Bo ta haña esei ta familiar? No trabajaban, Nan no tabata traha, echaban aire todo el día. nan ta supla bientu den nan kara asina aki henter e dia. Ocio, Sin pereza, nada di hasi, flojera, flohera asina aki. abundancia de Nan pan. tabatin demasiado pan. Tiraban la mano y ahí estaba el Nan tabata pan. rèk nan man, ata pan ta einan. Pero no compartían Pero con nan no nadie. tabata kompartí ku niun hende. El cuarto pecado, E di kuater piká. el afligido extendía su mano. Esun ku tabatin aflikshon, tabata rèk su man. El pa buska menesteroso ayudo. extendía su mano. Esun ku tabatin mester, tabata rèk su man. Y no I se movían a nan misericordia. no tabata move nan mes den miserikòrdia mes. No tenían bondad en sus Nan no tabata corazones. tin bondat den nan kurason. Veían una necesidad Nan frente por a ellos. mira un nesesidat nan dilanti. Óigame, y I tende, pudiendo hacer i algo, siendo ku nan tabata por a hasi algo, pasaban de nan largo. tabata djis pasa na banda, kla. La Biblia dice, Beibel ta bisa. si tu hermano Si viene bo a ti ruman ta bin serka bo necesitado ku un nesesidat y tú tienes i abo cómo tin ayudarlo, forma di yud'é. no lo dejes ir con las No manos lag'é bai vacías. ku su mannan bashí. Número 5, Number 5. la segunda soberbia. E di dos tipo di soberbia, òf orguyo. Se Den kaso acuerda? aki tabata orguyo, abo. Aparece dos veces Paso soberbia. e ta parse dos bia, e ta aparesé Óigame, den tur dos Para versíkulo. que podamos ver Pa asina nos por mira, si no está presente este pecado en nuestra sociedad. pa asina nos por evaluá si e piká aki ta òf no presente den nos sosiedat. Yo le pregunto, I mi ta ¿no puntra está bo. este mundo Akaso e mundu aki no ta guiando su propia vida a sus guiando su caprichos? mesun bidanan manera nan kier? ¿No está este No sistema ta akaso e sistema akinan en ocio, den un osio akinan, den un flohera asina aki tambe? eh, abundancia de pan, pero Un- no hay generosidad? Un bon bida ku abundansia di pan, pero tòg no tin generosidat? Oiga lo que significa la Tende segunda kiko palabra que aparece allí E en el nifikashon verso ta 50. di e mesun palabra ku ta aparesé den e versíkulo 50. En la primera palabra Den e soberbia, promé palabra ku ta soberbia, soy dueño ku de mi mi ta vida, doño di mesun, mi mesun bida, soy señor de mi mi ta señor destino. di mi mesun destino. Yo decido que Ami está ta bien, disidí ki ta bon, ki no ta bon. yo decido que está Mi mal. ta disidí ki no ta bon. Pero escuche la Pero segunda. e otro palabra, Lo que yo decidí loke ku ami a disidí, que es correcto y que no es ku correcto, ya m'a disidí ku ta bon òf no, no contento con decidirlo, no kontentu, satisfecho ku m'a disidié kaba, quiero que sea ami kier ley pa e bira un lei tambe para todo el pa mundo. tur hende. ¿Le suena familiar? Bo ta tende esei ta manera tiki familiar? Este sistema no Pues, está conforme E sistema aki no ta konformá con su que la mes gente ku e haga echo lo que quiera hacer. ku e hende bai hasi loke nan kier. No contento No, con eso, no satisfecho ku esei, quiere que la gente Nan que, kier que tambe, quiere vivir ordenadamente kier pa esnan ku si ke biba di un forma ordená, viva como ellos, pa nan tambe biba meskos ku e otronan. pero a fuerza Pero de ley. Forsando esaki dor di leinan. El atrevimiento de pensar Nan ta tribi di pensa que yo puedo ku hacer ley ami por hasi lag'é bira un lei bajo mis propios criterios, bou di mi mesun kriterionan, bajo mi única opinión, bou di mi mesun opinion, movido por mis caprichos e ku instintos a wòrdu eigenlijk moví i provoká dor di mesun deseonan Y i kaprichonan pasiones desordenadas. i mi pashonnan desordená. Esa gente E hendenan hizo aki ley a laga esei bira un lei para que usted me entienda. pa abo komprondé mi. Porque aquí hay una pregunta Pasó, interesante. aki tin un pregunta hopi interesante. ¿Por qué Dikon. al sistema Sodoma E sistema Sodoma, le conviene que lo que es pecado sea ley? dikon ta kombiní e sistema Sodoma aki pa loke ku ta piká bira un lei? ¿Sabe para qué? Bo sa dikon? Para Pakiko? que no haya castigo. Pa asina ei nan no por wòrdu kastigá. Por eso que tenemos que Ta hacer p'esei, un trabajo en todos los órdenes. ta p'esei nos tin ku hasi un trabou den tur e òrdunan. Este E sistema sistema aborrece aki ta la vida. aboresé, ta odia bida. Óigame, este Tende? sistema aborrece E la vida. sistema aki ta odia bida. Por eso la P'esei, eutanasia es ley en eutanasia muchos países. Ta lei den hopi pais. Por eso el, Ta el p'esei, aborto, aborto es ley en tambe ta muchos lei países. den hopi pais. Por eso el, Ta p'esei, el- la, uni- la unión E de union matrimonial di matrimonio de personas del di mismo hendenan sexo di mesun sexo es ley tambe ta un lei en muchos países. den hopi pais. Porque cuando se Pakiko? hace ley, Pasobra ora bira lei, no hay castigo. ya bo no por kastigá mas esei. Oiga, Tende? y vienen 33 minorías más que están pidiendo que su vida, su práctica, sea ley también. I tin 33 grupo chikitu mas ku ta lantando, ku ta pidiendo pa nan deseonan bira lei. Nunca pensé, le Nunka mi no a confieso, pensa i mi ta konfesá esaki. que veríamos estos Ku mi lo a días. mira e dianan aki. Le dejo para que investigue si I no mi me ta quiere laga creer. esaki pa boso mes hasi un investigashon si bo no ke kere mi. Se está discutiendo en Awor aki ta wòrdu muchos diskutí. congresos de Den muchos hopi países. kongresonan di diferente paisnan Legalizar, pa hasi legal, hacer ley pa hasi bira lei el incesto, e incesto, la pedofilia e pedofilia y otros pecados más i otro kantidat di pikánan mas. que no quiero decirle Ku los mi no nombres, ke ni bisa nan nòmber. etcétera, etcétera. Etcétera. ¿Qué es lo que busca el enemigo? Kiko ta loke e enemigu ke? Que se E ta haga lei. buskando pa e kosnan bira lei. Y si hay ley, Anto si tin un lei pa nan. no hay castigo. Bo no por kastigá nan. ¿Cuántos me están escuchando? Kuantu ta tende esaki? Óigame. Tende. Y quiero repetir el término Mi quiero- soberbia, la segunda soberbia. Mi ke ripití e término aki di di dos soberbia. Todo lo que yo decidí Tur loke mi a disidí. que está bien y Ku ta que está bon, mal, òf ku ta malu. tiene que ser E mester ley. bira lei. Lo malo Loke ku ta malu, para que sea visto como legal pa e mustra manera ta legal. y prohibir I lo que tambe es bueno. prohibí loke ku ta bon. ¿Sabe usted que eso están dando? Bo sa kaba, esaki ta tumando lugá, to? Nadie puede discriminar a nadie porque puede Bo ir no por preso. diskriminá niun hende, paso nan por hiba bo sera. Pone bo den prizòn. Hacia allá va marchando este mundo. Dus e, e, e mundu ta bayendo einan. Creer que esos criterios Kere, ku e kriterionan aki, formanan di pensa van a aki. conducir a una generación. Ta bai hiba bo na un generashon. Esos son los pecados de Sodoma. Well, esei ta e pikánan di Sodoma. Como usted puede ver, Manera bo por a mira, más de una sociedad mas di un sosiedat en, un, en naciones den e nashonnan están bajo el espíritu de ta Sodoma bou di spiritu di Sodoma. y no se han dado por Nan no enterados. a ripará mes. Soberbia, E soberbia, arrogancia, bo ta arogante, gente que quiere hacer lo que quiere y que hendenan ku nadie ke se hasi meta en loke su nan vida. kier i niun hende tin ku bisa nan nada. Llama la atención I e ta hala mi atenshon lo que escribe el apóstol loke ku Juan. Por favor, apòstel acompáñeme. Juan ta skirbi. Y este texto I mi ke pa boso bai ku mi. es una luz de Versíkulo aki ta esperanza un lus di speransa. para quienes nos Pa ha tocado esnan vivir este tiempo. Ku mester biba den e tempunan ku nos Por favor, ta den. levante su mano, Hisa levante bo su man, mano. Por fabor. Este tiempo, este pasaje E versíkulo aki. es una luz de esperanza Ta un lus di speransa. para aquellos que nos ha tocado Pa vivir esnan ku en este tiempo. nos ku tin ku biba den e tempunan aki. Juan, primera de Juan, capítulo Promé 5. Juan, kapítulo 5. Mire cómo se destruye un sistema. Wak kon un sistema por Levante destruí. su mano. Hisa bo man. El, el verso 5, el capítulo 5, perdón. El verso número 2. Versíkulo 2. Quiero que levante su 1 mano. Juan 5, 2. Hisa bo man, Amado mío, usted no podrá Stimá. destruir un sistema abo no por destruí un sistema si practica lo si mismo bo que ta ese sistema. praktikando mesun kos ku e sistema. Yo no voy a luchar Mi no por bai lucha contra Sodoma en kontra di Sodoma si tengo si abundancia ami de tin pan pan na abundansia y no soy i mi no generoso. ta generoso. Si no me, me mueve Si el corazón, la mi mano del, del corazón No ta menesteroso. wòrdu moví dor di e man di esun ku tin nesesidat. Yo no puedo, Ami no por. no tengo la Mi fuerza no ta bai tin espiritual forsa spiritual para luchar pa mi contra algo lucha en afuera kontra di un kos afó que me está dañando a mí ku adentro. eigenlijk ta dañando mi paden promé. Así se destruye un Asina sistema. aki nos ta Levante destruí su un mano, sistema. colóquese en Hisa pie, bo man, por favor. Bo ta lanta para, por fabor. El verso 2, voy a leerlo. Versíkulo Dice, 2. en esto conocemos que amamos a los hijos de Dios. Cuando amamos a Dios y guardamos sus mandamientos. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios. Ora nos ta stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan. Aleluya, escuche esto, Aleluya. levante Skucha su mano, esaki, levante bo su mano. mannan. Este es el amor de Esaki Dios, el ta verso amor di 3. Dios, versíkulo 3. Oiga, esto, esto es lo que yo no sé, mucha gente no lee Mi no esto. sa, kisas hopi hende no ta lesa esaki, mi no sa. Quiero que lea esto, Mi esto ke es pa poderoso. les'é, paso e ta poderoso, versíkulo 3. Oiga lo que dice, este es el amor a Dios, Pasobra esaki ta e amor di Dios. que guardemos sus Ku nos mandamientos. ta warda su mandamentunan. Señores, no hay Shonnan, amor no tin amor. si no hay Si bo no tin obediencia. obedensia promé. Eso es lo que está diciendo el, Esei ta loke el- ku e ta el- bisa el- aki el den. apóstol Juan. Apòstel Juan ta bisa. Sus mandamientos Su mandamentonan. no son pesados. Nan no ta pisá. Entonces mire lo que dice, verso 4. Versíkulo 4. Todo lo que es nacido de Dios vence al mundo. Pasobra tur loke ta nasí di Dios ta vense mundu. Todos quienes hemos Tur nacido esnan de ku nuevo, a levante nase su di mano. nobo, hisa bo man. Por el amor de Dios Dor que di está en amor usted. di Dios ku ta den bo. Eso es lo que vence al Esei ta loke mundo. ta vense mundu. Y dice el verso 4, llévese Versíkulo esta 4, palabra, ta llévese bisa esta esaki, Bai ku e palabra. palabra akinan. Oiga, Tende. esta es la victoria Esaki ta e viktoria. que ha vencido al Ku mundo. a vense mundu. Esta es la Esaki ta victoria e viktoria. que ha vencido Ku el a sistema. vense e sistema. Tu fe, Bo fe, tu fe, bo fe. tu fe Bo vence el fe ta sistema. vense e sistema. Mira, Tende. al enemigo E enemigu, lo derrotamos. na enemigu nos ta Al- a, derot'é. los, a los seres humanos Na e ser que están humano, dentro de este sistema, ku ta den e sistema los vamos aki, a vencer nos ta amándolos. bai vense nan dor di stima nan. El amor es el arma E más amor poderosa. ta e arma di mas No hay poderoso. nada más poderoso No que el tin amor. nada mas poderoso ku e amor. Por amor nos, Dor ren- di nos rindió el amor. Señor. Dios Hesus a redimí nos. Caímos rendidos a su Nos presencia ta por su amor. rindi nos mes na su presensia Su dor di amor nos ha vencido. Su Aleluya. amor a vense. Su amor nos ha Su conquistado. amor a konkistá nos. Y esto es poderoso. I esaki ta poderoso. Porque cuando uno ve Paso ora abo ta mira. el mundo que nos ha tocado nosotros enfrentar E mundu ku nos ta nos mes tin ku konfrontá kuné. y el mundo que van a enfrentar los I e nuestros, mundu ku esnan di nos chikitu tin ku bai konfrontá kuné. no es fácil. N' ta fásil. Pero estas son las palabras Pero esaki ta e palabranan. que te ayudan a tomar aliento. Lo yuda bo tuma kurashi. Mire lo que dice el verso 5. Wak e versíkulo 5. ¿Quién es el que vence al mundo? El que cree que Jesús es el Hijo de Dios. I ta ken ta esun ku ta vense mundu, si no ta esun ku ta kere ku Hesus ta Yu di Dios. Levante sus manos. Hisa bo man. El mundo que nos ha tocado E mundu vivir ku nos a haña nos mes tin ku biba aden, necesita es tin amor. mester di amor. Oiga esto. Tende esaki. Dios le dijo a Dios Abraham, a bisa Abraham. el clamor contra Sodoma E sklamashon en kontra di Sodoma ha subido a mi presencia. a subi dilanti di mi presensia. Génesis 18. Ahí está. Génesis 18. ¿Qué le está diciendo Dios a Kiko Abraham? Dios ta bisa Abraham. Abraham, me están pidiendo. Abraham, nan ta pidiendo mi. ¿Quiénes estaban clamando Ta ken contra Sodoma? Ta esunnan ku ta sklama en kontra di La Sodoma. gente que había E sido dañada hendenan por ku a wòrdu ellos. dañá dor di nan. Todos los que habían ido no Tur lo esnan dejaron ku a entrar. bai te einan, nan no a laga nan drenta. Todos los que habían Tur visto esnan las ku perversidades que mester a cometían. mira e pervershonnan ku nan a kometé. Lo que a mí me sorprende, Loke ta sorpresá ami ¿por qué Dios le ta, dice esto a Abraham? Dikon Dios a bisa esei na Abraham? ¿Sabe lo que le está diciendo Bo Dios? sa kiko eigenlijk Dios ta bisando Abraham? Abraham, Abraham, hay un montón de gente pidiéndome hopi hende ta pidi mi que destruya pa Sodoma. mi destruí Sodoma. ¿Habrá alguien que pida favor? Lo, lo tin un hende ku ta pidiendo e fabor? Y Abraham dijo, I Abraham a bisa, voy a pedir por ellos. mi ta bai pidi pa nan. Hermano, Abraham no es el Rumannan. padre de la fe Abraham no ta tata di fe. porque le regalaron el diploma Paso djis nan a regal'é un diploma. y comenzó a pedir, Anto óigame, Abraham a kuminsá pidi a favor na fabor de Sodoma. di Sodoma. La gente cree que E Abraham está hendenan pidiendo a kere ku Abraham Por su ta sobrino. pidi pa su sobrino. cuando se dan cuenta Pero ora nan ta ripará que no hay ku no tin suficientes justos. ¿Sabe qué hizo suficiente Abraham? hustunan. E ora bo ta wak kiko Abraham En a hasi. ningún momento, Niun ora. lea todo el capítulo. Lesa full e kapítulo. En ningún momento Niun Abraham le ora dice a Dios, Abraham a bisa Dios. Señor, al menos saca a mi sobrino. El a bisa, Dios, por lo menos spar mi sobrino. Abraham está Abraham intercediendo tabata intersedé por todas pa esas nan ciudades. tur, pa tur e siudatnan. Cuando tú lees el capítulo I ora, 19, abo tarea bai para la casa, te, bo bai lesa te na kapítulo 19, esei ta trabou el pa Señor kas. envía a los ángeles a derramar el juicio sobre estas Señor ciudades. ta manda e angelnan pa derramá huisio riba e Y siudatnan. dice la I Biblia Beibel ta bisa que mientras están destruyendo las ku ciudades, miéntras ku e siudatnan ta wòrdu destruí, Dios se acordó Dios de Abraham. a kòrda riba Abraham. Dios se acordó Dios de Abraham. a kòrda riba Abraham. ¿Sabe qué significa Bo sa eso? kiko esei ke men? Dios dijo, tengo Dios que a bisa, hacer algo Mi tin ku hasi un kos. por amor a mi siervo Dor Abraham. ku mi ta stima mi siervo Abraham. Y por ese recuerdo I dor ku el a kòrda, salvó a Lot el a skapa Lot y a sus dos hijas. i e e dos yu muhénan. Levante su mano. Hisa bo man. Dios recuerda Dios tu ta oración. kòrda di bo orashon. Dios tiene memoria. Dios tin memoria. Ninguna oración Ni un es di bo en vano. orashonnan ta por nada. Ninguna Ni oración un di bo orashonnan que hacemos delante ku de Dios nos ta hasi dilanti di Dios es tiempo ta perdido. un tempu pèrdí. El Señor E recoge Señor nuestras ta oraciones. tuma piki tur nos Están orashonnan. delante de I nan ta nosotros. dilanti di nos. Y como le dijo el Señor a I Cornelio, meskos Señor a bisa Cornelio, tus oraciones Bo han sido orashonnan escuchadas. a wòrdu tendí. Tus oraciones Bo han sido orashonnan a escuchadas. wòrdu tendí. Tus ofrendas Bo recordadas. ofrendanan tambe a wòrdu rekordá. Y Dios actúa en I Dios consecuencia. aktua a base di Tiene esei. que haber una Mester por tin generación un generashon que tenga un ku espíritu por tin diferente, un spiritu diferente. que sepa cómo Ku se sa vence al mundo, Kon eigenlijk bo ta vense mundu. que sepa cómo Ku se sa quiebra un sistema. Kon bo ta kibra un sistema. Se quiebra con E ta wòrdu amor kibrá ku amor. y se quiebra E ta con wòrdu fe. kibrá ku fe. Se E quiebra ta wòrdu con kibrá amor ku amor. y se E quiebra ta con wòrdu fe. kibrá ku fe. Levante su mano. Hisa Padre, bo man, queremos darte Tata, gracias en nos ta esta yama bo noche. danki awe nochi. Tomamos esta palabra I en nos ta nuestro tuma e espíritu. palabra aki den nos spiritu. Señor, hoy Señor, awe, que se nos revele Laga esta nos palabra, palabra aki wòrdu revelá que nos. somos tus Ku hijos, nos ta bo yunan. Y tu palabra I ku dice bo palabra ta bisa. que los que han Ku nacido de Dios esnan ku a nase di vencen Dios, el ta sistema. vense e sistema. vencen Ta el sistema. vense e sistema. Ayúdanos a entenderlo. Yuda nos komprondé. Abre nuestro Habri nos entendimiento. komprendementu. Permítenos ver el mundo Permití pa nos espiritual mira e mundu spiritual. como tú lo ves. Di e manera ku bo ta mir'é. Permítenos ver al Permití nos hombre mira hende. como tú lo ves, Meskos ku abo ta mir'é. como ovejas descarriadas. Manera karnénan ku no Como tin kaminda. ovejas que no Manera tienen karnénan pastor. ku no tin pastor ni wardador. Ayúdanos. Yuda nos. Ayúdanos Yuda nos. a saber pelear en el sistema. Pleita e sistema No akinan. con odio, No ku odio. no con ira, No ku rabia. no con amargura, No ku amargura. pero con amor Pero ku amor. y con I fe. ku fe. Esta es la victoria. Esaki ta e viktoria. Esta es la victoria Esaki ta e viktoria. que ha vencido el Ku a sistema. vense e sistema. Mi fe, Mi fe. mi fe, Mi fe. mi fe. Mi fe. Levante su Hisa bo mano. man. Diga conmigo, Bisa soy ku mi, nacido de Dios. Ami ta nasí di Dios. Soy nacido de Ami ta Dios. nasí di Dios. Y mi I fe mi fe. Vence el Ta sistema. vense e sistema. Mi fe, Mi fe. y el amor de Dios, I e amor di Dios. vence el Ta sistema. vense e sistema. Aleluya, Aleluya. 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 Alguien diga amén. Un hende bisa amèn. Levante su mano, levante su mano. Hisa bo man. Y permita al Señor I laga Señor que esta palabra se revele a nuestro por espíritu. permití pa e palabra wòrdu revelá. Nunca podremos quebrar un sistema Nunka nos no por kibra un sistema si vivimos igual que el si sistema. nos ta biba meskos ku e sistema ei. ¿Sabe cómo se comienza de a poco a vencer un sistema? Bo sa kon bo por kuminsá tiki tiki vense un sistema? Si lo que hay es soberbia Si loke ku tin ta orguyo, soberbia, con humildad. kuminsá hasi òf ta Si lo que humilde. hay es Si lo que abundancia de ku tin ocio, ta hopi kos di nada di hasi, Trabajando bo no tin nada di hasi, diligentemente. awor kuminsá traha di un forma mas diligente. Si lo que hay es Si loke ku bo tin egoísmo ta ku bo ta egoista, hacia el pobre, bo no ta wòri hacia el ku e pober, bo no ta menesteroso, wòri hacia el ku esun afligido. ku ta afligí i ku tin mester. Cuando usted hace misericordia, Ora abo apliká misericordia, Usted está quebrando el bo ta sistema. eigenlijk kibra e sistema. Cuando usted ama a la Ora gente, usted abo está quebrando el stima sistema. hende, bo ta kibra e sistema. Y como dice la Biblia, I manera Beibel ta bisa, que nuestro Señor Jesús ku nos Señor Jesus anduvo por el mundo a kana den mundu, haciendo bien hasiendo bon a todos na tur. los cautivos por el Esnan ku diablo, tabata mará dor di porque diabel, Dios estaba con paso él. Dios tabata kuné. Y el que caminó I e ku a kana con Jesús, ku Jesus, hoy camina con awe nosotros. ta kana ku nos. Hoy está en nosotros. Awe ta den nos. Abrace a alguien, dígale, Brasa un hende. Esta I es bis'é, esaki ta. la victoria Esaki ta e viktoria que vence el ku ta sistema. vense e sistema. Tu fe, Bo fe, tu fe, bo fe, tu fe, bo fe, tu fe vence el bo fe ta sistema. vense e sistema. No hay nada que No pueda tin nada contra la fe y el amor de Dios. ku por en kontra di fe i e amor di Aleluya. Dios. Aleluya. Aplauda la gloria del Señor. Aploudí e gloria di Dios. Aplauda su gloria. Aploudí e gloria di Dios. Y que el Señor nos ayude I ku Señor yuda nos a establecer su reino pa nos establesé su reino en esta generación. den e generashon aki. Amados, bendiciones para todos. Stimánan, Dios bendishoná boso. Y nos vemos en la próxima I nos ta oportunidad. topa e siguiente biaha. Amén. Aleluya. Yahweh, bo ta manifestá. Tú eres digno, tú eres digno. Aleluya. Toda lengua confesará que no hay otro nombre igual. Que tú eres digno, tú eres digno. Toda lengua confesará que no hay otro nombre igual. Tú eres digno, tú eres digno. Toda lengua Tu lengua confesará confesará. que no hay No otro tiene un otro nombre nombre. igual. Toda rodilla se doblará ante el Rey de Reyes. Toda lengua confesará que no hay otro nombre igual. Toda rodilla se doblará ante el Rey de Reyes. Tata, nos ta yama bo danki pa e anochi. I nos ta pidi Tata pa bo bendishon ta ku bo pueblo. Padre, te damos gracias en esta noche que te pedimos que tu bendición esté sobre tu pueblo. Tata ku bo pueblo por ta kabes i no e rabo. Padre, que tu pueblo sea la cabeza y no el rabo. Ku nan ta ariba i no abou. Que estén arriba y no abajo. Ku tur loke nan hasi prosperá. Que todo lo que hagan sea prosperado. Tata ku bo rostro resplandesé dilanti di nan. Padre, que tu rostro resplandezca delante de I ellos. ku bo por koroná nan ku fabor i miserikòrdia den e siman Que aki. sean coronados con tu favor y tu misericordia en esta semana. Pone angelnan rondó di kada un di nan ku ta protehá nan entrada i nan salida. Pon ángeles alrededor de ellos que le protejan su entrada y su salida. Hiba nan ku bo bendishon na nan kas, nan destino. Llévalos con tu bendición a sus casas. Den e nòmber di Jesus. En el nombre I de laga Jesús. e siman aki ta un siman di bendishon pa nan. Y permite que esta semana sea una semana de I bendición un para siman ku ellos. nos lo por pone den práktika bo palabra. Una semana que podamos poner en práctica tu palabra. Kaminda ku nos fe i bo amor, Señor. Con tu fe y con tu amor, Señor. Nos lo vense e sistema aki di mundu. Venceremos este sistema aquí del mundo. Den nòmber di Jesus. En el nombre de Danki Jesús. Tata. Gracias, Señor. Amèn. Amèn. I amèn. I amèn. Rumannan, sea bendishoná. Kòrda e manual di estudio.